kami saluhut ko para dopong nami. Asangapi na kami para putos itu ke raja. Sa sipakar sa papasi bagasan saluhut kami rapdo boru nami bere nami. Imanang matua dolok. Matjoloan di inang nami na burjo no puroi boru simanurukon ulaon sar matua. Alania kamang nama nami. Asa di bagasa kai pasok kami. Dos rohan nami na marang guru kuturuan. Lugowi maradopor raja nulo nami tulang nami. Seponanari satu pangulian di ulaon ninang nami naong sar matuan. Arania sa martata songo torok martaba songo tao martungtunga songo birneme. Adudo parjolo hamatana mertua de bata. Mau lihat mga gabi masalah horas na malanami. Adu-adu kawaran ni kuton sopon ni kuton lubawi waras pati ni tanahon. Songo ni masalah dopong nami paparan dopong nami situ kiraja. Asa di bagasa dami hotol ngeroha. Dos roha nami na marang-maranggi. Mangulau sar matua. Baik ulau las ni roha. Adu-adu kaputa huamata na martua lubawi hawaran ni kuton. Gabi masalah horas nama lo nami. Asa banalobi amat taraja inat tasoripada naliat nalolo. Hadiah nahurang akasaluna pakuling nami pangabat nami. Asa di bagasi dokna tua-tua kara-kara si telu merdagul-dagul. Molo nahurak kami radio patada wartua de patamang pulapul. Ada luhon amat taraja inat tasoripada. Mau lihat mah nama lo nami. Si gulu-gulu na si gulu papawang parkos emang raja nama lo. Patepe kami malo sudi paglo nami saut di patopaho. Asa marmula kami marmula horas. Di bagasa kami namar hamarangke asa mulai kami tur nami. Baik utang mulai. Lihat memang nama lo nami nung atak kasih beki ogotok mula-mula asa usap pahami amat taraja inat tasuripada lugobi oputada mertua de bata songoni manang kawaran ni hutaon lugobi hutada nami nasangap nagabion paparanya pung nami sila sabungan nani gonggoman ya raja adat lugobi rata-rata sepulalu baik otak sopa yang nama lo gabi mo. Asal lihat pagkabian, lihat perhorasan, sarita kami saratung sahun nahami namar hamarangki, rabdo baru nabere nami, baik utang mengaliati, saya mengaliat kami.
rap doh boru nami renami di bagasan kaulah las niroha lubobi maulaon sarmatua anani dihita na maranggi ate lubobi ma yakang ginami si papah do si pakkar sada suhu dohamu alani di bagasa tekyon hot do katono do poda taulahon baik ibu napasogi silelahi boy ihidia paropaon lai dia molo marulau si pakkar rap di doho si papahan alani dihita na maranggi paparana puta si bagasa syakakane alamar si supak kita salhudna doho anggi dolita mengadobi ya kaulau ni nang tahun Rome tauson dihita na maranggi si bagasan songoni mado panaran nami sabardala kita salhudna inang nami paniaran ni si bagasan ate itu kamukin hami aka situ pangulunom mang dapaton dia kasalhudna harang gidulita si pakaron alani mang permusik nami idok na tua-tua manak merdongat tubuh elek marboru sopa marhula-hula di bagasa tekion hami sadado hami na maranggi di bulau ni nang nami naong sormatuon opuroyon asa marsa pula kami marsituk-tukola kami song masulurubian marsampinan selapan gaul di bagasa na kalon nami sa tabiak kamang borote hami masal partulo marsicu parate pula kami petuk di hamu atong baik utang na operasi asaw husipi hami akahang ginami borang ya pulau balik sotek isi teman toko kata sesi bagasanon ano ka isi teman toko kata jadi na barjolo mo lihat matutu di Tuhan mo lihat manang dihita saluhuna di persermadon ni ngode ng taon tentu molo di pertikianon si halasono don ala dapat umur nagajang jalaido ratang yang ta nang tang yang de nangon ditikingoluna asa tok kita marlas ni roha lumoy madihita namar hamarangi pinoparnya pungta si tulutai si bagasan si papa si pakar kusongono pedi haronami ba namar si tukol-tukola kita sisa ada si taonon sisa adalah ni roha molohami yan hahadulimuna si bagasan
medok sa tongtong mahita marsa ni roha rap tu dolok rap tu turuan tujulan ni ariope baik ulaw las ni roha nang pe ulaw sonon. Jadi sidohon nami holanido dihamu akka bapa nami asa tongtong tumpe di bagasa si tawanok kita tongtong mahita di bagasa dami mangulahon akka salut nai. Jadi buti marahata siya kami moltungadong naman abay ate. Bagasan kapertikianon na budari pengamarsi supak kita. Las roha imata tanah ita sada ulaon narak dohita. Di bagasa saluhuna lubu ita na maranggi. Molo di bagasa marsisupan nang dus marohata habisan nanoi tatalo burto. Alay manang sokot dia pe. Udah hahang nami si bagasan. Doho dihamu akay naku. Las roha nami diharoromu nakabapa. Tarida do songopadok nila tua-tua na badok. Tapak na do tajom na rimnitahi do nang guguna. Ima dihalasor roha nami diharoromu akabapa. Huboto hami dong. Hurang dohami marodopo kamu kahahaku bapa nami. Alai marhite ulauta sadarion. Dang dijujur hamu akadi kekurangan nami. Tarida do dilas ni rohata di parjongjong ta. Marhite di hamu dahang nami. Si bagasam margana. Marpangidion mahita to amata di bata. Anggi amatong tujulas sa niarion. Tusadana matok kita dia kana marhamaranggi asanggiat marhitei marlas ni roha matok kita pinopar ni opung ta situlu tali marhitei ma dihamudah aku nang piano siko pacara panortora taon siya kami ang gimuna yana ko muna si Pakar Margana mangido mangelek dihamu asa unang palawasamu hola kami nalau jongjong dison iko narapa jongjong do hita ka nalau majalo de haroroni hula hula lumobi mana makolongi hita ang yata siro hade Tuhan saur madua mahamu ka bapak kudo akainoku asau dong pal guruan nami ka atino dohomu mau pesong ni hata hamule tion nami nama kalason di haroromu ka bapak ulima rohamu sidok bote mahami oras majalagabe kita na marhamaranggi di bagasa koparan kaputas itu keraja luboy mangalupon winangta nang sarmatua mamukau laon anani las marohata songoni mamang boro imahami na marhamaranggi sadado habi huduluk sadahu toruan anani hupasa tami madihamu kamang boro nami na boro nami bere nami ibere nami luboy mamang boro nami na sangapi burisya bulunan siloja-loja dihami sahamanya mamang boro.
songonima dinasiam dopung nami tulang nami na tulang nami. Di apala ditikyo na kaupung tulang. Hami saluhut na boru bere bere nasiam. Na doho dohami berduka manang na merlungun ni roha dinang perjolo pahurason opung si saur maduon. Alani idia kaupung tulang. Molo tunghola tanga marsoba beda opung na bau batu pahami apala diobason. Las maroha nasiam. Gabi. Sayang giat ma tu hari-hari na yang mangihut boy lam denggan lam ture di ulah kami di baik kami akasiben nami meradopon ulauta ulau las ni roha manang ulau do ni roha di hari-hari na mangihut. Matutu. Molotong songoni pihatakku pribadi suku juga kababa kona opung al melodong do beak kana mana bay ditabehi tak kababa nami opung nami. Gabe ma jalah horas mau lihat ma di Tuhan mau lihat nang dihita. Iya, mau lihat ma di kamang baru nami. Na boru nami, lain nami boto nami salhut, peparannya kamang boru nami, lububi makabere nami. Ngalak serohan nami amang boru. Molope di ulau di nang tanah sarmatuan, sebenarnya molidok hamatian, dang dohonor las roha. Alai marhitiak kaulau di gajang nimuri nang tahun nasarmatua don, gabi do marana marboru marpapana marpaboru, dang kita dikorais peparanna. Idok sadahita merlon sormatua. Anani ngalas roha nami. Dinang roha kasopamu. Merupok kami katulang maka pumuna tulang muluwi maka salhut. Hula-hulam situ kiron. Oto las ni roha nami. Diulaun manogoton. Lububi mamukahita sahat humanidungan non. Pete roha mi amang boros songo mamaholi. Kibutulat tulang tas si manihuruk. Sedang koordinasi. Sang ada pea katiki. Pangiduan nami dihamu amang baru nami. Molo hami anda siat tulang tas si manihuruk. Molo majowa kapasu-pasu sikok do hami. Tang pala si adu seterjulu di. Alai yang gohamu kapajon nami kabere nami. Baru nami molo hujo hami. Sotu ngadok kamu tak pala. Pos roha nami. Tumakot to las rohamu angko hami ngagu roha nami. Kulit pasu-pasu pebet tulang tai Tuhan yang kuhami ngatapai si majujung nami. Ala yang kuhamu baru nami. Bere nami hamu do balabang gogo di bagasara kaulon guk las roha di kami. Lubobi masih itu kerajaan. Supaya itu tami di maru-marulaun situ kersidalahi. Baiki paropon inamat sanggakna di suku kudangon. Ima pangiduan nami kalain nami ate. Apalagi lain nami kasaluhut. Nesya luar di hutan paropon. Moro hadiah dong kepacuan nami. Dihamu kabur rotulang tas seman huruf. Untuk roha maka makelana. Pos roha nami. Unang gabe lapat anon waktu tate. Songoni ma pangadon nami. Apalagi terutama. Bere nami boru sa bulan seman huruf. Molo boru si bulan ni atas tukko di. Molo hujo kami pihak popung-opung kamu amang boru nami. Ngawasai biwi huli boru tuai dak songoni dak. Gabi opung gabi. Ima dohonon nami. Molo kami tulang musituk kiron. Singkat padat mau mengalih pasu-pasu ina maholong ni rohana merkeleng ate. Mau latih maka kami masalah harus amang baru. Perkosi nami. Asa sah pasu-pasu nami. Kutapeo kami husim majujungnya kalian nami boto nami luwe bere nami on. Anggo botari. Manggoki nama kator ni geleng siswa kawatu. Bain borsi wingoy. Nangkin marsari rohami buru nami on. Otos togo-togo hami. Bain.
saluhut na kapaso-paso mardongan na kasiro rapu pol-pol nami. Ang giyak maloma paka-paka sa along amudus rohamo. Dia kahamunak kana marpariban lubobi makai lain nami boto nami. Lubobi maka bere nami tangyang nami. Ang giyak markitiyak kasaluhut na jolamana bisuk ki jolamana boy di bagasa matak majuara itu namang hiut. Baik ki perserahan, baik akai bona pasok iton. Sai datak pakka daulina dengkan dihamuak kasaluhut na ka lain nami akka boto nami. Songoni mata nami akka mangborote kami masalah horas. Gabi. Dos merawat tate hasahata masjid tio tapait tate. Oh, pung. Gabi. Jadi mau lihat memang promosi nami. Nunga besikop kami manotor na marang-marang kirap do buru nami. Bere nami. Di bagasan ulau ninang nami. Naong sormaton merpukunya laman pangantarannya anak pangantaran ni buru ina marapang na marjoro. Idok na tua-tua tidak humul na tio. Baino pangenggani morang jadi ulus sadangan nami. Baik kesahatan tu kami pada umam itu na tio ne. Kita harus semangat. Baik makera, baik potol. Namamu pusnai nang nami Rajai Simani Huruk. Rapdo pariban nami, lubobi marajai tulang nami. Tulang narobo nami Rajai markatotang. Roma mo tulang sianon, asa hupitahami aka pakilegale ka panagudukon ni Rajai. Sianon marajai, sianon ma sianon. Sianon ma tulang. Oto gerbang talo masuk. Dihita sude Simani Huruk, Romekason. Songoni mamang namalo nami. Gabi. Nunga betakas mangaradi Rajai tulang nami Simani Huruk. Tulang li bapa nami Simani Huruk. Songoni bapa nami Rapdo tulang nami totang. Asa hutugu hami itu pukunin lama namion. Baik ibu tohoro tulang setelah sari. Boy, Gabi. Mersaur kami Simalungun dohot dairion. Baik. Gabi. Iya. Foto kita sama untuk. Yes, yes, nah.
Malihat may tulang nami si manihurot na tulang nami. Songoni mo daw pariban nami di bobi merajai tulang ninang nami. Rajai markatotak. Nang sahat raja nami di bagunya laman nami. Di bagasa tikyon oleh kai mati ke tulang sahat may cara tulang nami si manihurot. Parjul majul yan sila pasaton nami ima si bubuan nami. Gabe tulang, gabe las roha. Dang mangurang isangan tulang nami. Hari sejolo tulang hau na marah-marang. Kitorop si manihurot kiso. So ngani maparasili lang sa hati tayo isip tayo mamita kakalot tayo doon ni tulang. Beka mujo neng mga lihat kami, beka mu lihat gabi lihat horas. Eme namar lutut, namar ulat tutoru, namar bulung tukitsa. Matutu. Oras madihamu, pinopar ni naburu nami, dohop amang buru nami nahinan. Saya daputan pecariamu di pangarton marang di huta.
Dapat na niluan, jupang na nidalang. Ye matutu. Dalam musaya long do bok kami, borospir. Pirma boki, balbal pasalongan. Pirma dihamun salut na pimus ni nami. Saya dalam jual duma akaparado. Ye matutu raja nami. Ibu kami na musaya ringgi situ suara. Tung so dia pe pangalan nam dua muna, las maruha muna dah. Gabi tulang gabi. Jadi sonari bekamu majo amang musik na nahobar tu si. Baik na pasator rudang na jakar dohar bepir songonima do saluhut na pangurupion di set tulang nami. Baik namang namalo nami. Asal.
siang pamubus tulang dohot siap pangulian. Matutu. Lasmaramu nambro. Jadi di son neng Roma hami. Tutolo mahamu mampen ulus sapuk mahami tuaka. Sampai tua, ulus sampai tua. Tuaka pinoparni na Iyo, ulus sampai tua. Sampai tua. Isi anak namin na sumanguli. Dan gabi anak namin si Roy Mantalong ang manguli. Na sumanguli do. Oh, lo rohani Bapak, rohani Bapak. Baik jo na hobartusin. Iya, lekek bat. Tak.
Si Roy, do, pito ma. Oh, si Bonggora teh. Oh, lo, gabi. Tatangihon na tayo tulang ta. Biga na kitulang. Asabay kamu do nahobar musik na to si. Kukira ang kikuro pa Daniel. Da? At ibang da? Abang Opong Daniel, abang Charles, abang Tian, anakku pa Daniel. Iya, ini ya kakak. Ini ya kakak. Sabar hita, Kakak. sabar hita. Iya. Boru Torus. Oh, lo. Sambil hiyam ma ibagi maulis, Iya. barang nabigyan na sa lima asuk, sa Oh, tuloy lo. mura. Ibagi hiyam ma. Iya, Oh, lo. piga olay sa lima asuk. No batok majo tulang. Opa, Iya. tarak Opat. nami akaberem. Opat sali majolo. berdalanon, opat, Oh, lo. opat. Oh. Udah tu musik pasato pasu-pasu. Jadi so kanima permusik nami. Dong dapat tunuduti musik na pasato pasu-pasu abi.
sahuduti kami perhatian di pasu-pasu. Di permusik nami, uduti musik na permusik. Asa Sahuduti kami tong yak keperhatian di pasu-pasun. Dapat musik. Oh loh. Iya, Oh, jadi iya. sok di permusik nami teh. Uduti musik nih, uduti kami pas satu perhatian di pasu-pasu. Iya. Yak ke pasu-pasu, dapat musik. Iya. Iya. Uduti permusik musik na pas satu pasu-pasu.
bermusik. Jadi manang nabuhape ang buhay ganulaw kunon molo sa marhitihon babakot. Iya, Kopi. dia bang ay. Panikobi. Roa bang. Olo. Iya. Langsung ba parhatay ho parhata. Sempurna nama. Olo. Rupa mo ito lang. Ayido. Jadi, sengono tersengono Olo. bang boro. Parhata ho parhata. Olo. Ngarobisanan. Kebetulan Olo. nakikita kasi. Ada jadi hubege dekat pejomuna adong nakinasasahat. Olo ito lang ajari. Alay mo tunga dia noro. Olo. Sanga do betikyan daw nate. Olo ito lang. Jadi, sokanima. Jadi tabana tersengono. Kebetulan magoki masyak kami onate. Olo. Jadi saat na hutabay kami. Nagoki pe boy do hugoki kami. Oh, Artinya dileko tininggal na borkon na marahamarangki. Olo ito lang. Kebetulan leko tinggal di Tanjung Beringin. Mula petung sokon dia di haroro nami. Siyak kami hula-hula dari Tanjung Beringin secara khusus. Mula tungau penaro menyusul makan nabar pudi. Olo ito lang. Las marohamu dan mengaradi hamu. Adok kubak kami. Saya ada perhatian di pasu-pasu. Leku payarman dohot ibatokku. Iya. Iya. Udah ti permusik. Ugo kami pasu-pasu. Perjolo teh. Mananganong pariba tulang. Mananganong pariba ninang nami perjulu. Akaburu na siyam. Pergongkong makatulang totang. Sa apa perjolo tu acara tu pariban. Olo. Inang nami. Pariban di su belodon. Olo. Iya. Tiga kinulu saya. Dua, saya mah boru malian saya hanami bere. Nga. Oke. Oke. Jadi sebelum dimulai acara ta, saya pada selebih buah abang kami. Ibagas. Parlau ni
inang namion, rono ka namin ima, naigwar na siya na kinay pariban. Isomahan namin ginopar ninang namin na onom. Iya. Sobing marningding, ang medan ng kasarino, may sok ka namin sudi. Jadi, inasiyang pariban namin. Mungkin, malo, marsinang iba dokot, kurang tadi sangat hadoro kanian. Alay buha ba yun, ngawa tuna, ilang ton. Niyan, sinonok ko diya kanyan. Ay kung ano naman inangta, ono minangta, kung matarahil. Ida tutu pariban. Jadi, ako tubuh ni parang kasarimu, tubuh ni parang isok kita sudi, naminaang. Jadi isok pariban nami, ako mangidoon. Puginopar ni, pinupos ni inang taon. Siya no tutulan niya doon, sa ito sa marwata. Manangadong suka dan duka, asay marsudang kita, asay marsadaw kita. Mungkin sama sekalon, nang marsadaw kita na abang beradik mamatakan. Jadi awang idokon, tutulan niya doon. Dia dong suka dan duka, dikeluar kata masing-masing. Tolong didisakan atau marsudang ada parada. Gabi. Jadi tusono peharuan nabi kita na ono minang, ayo ono minang takan, ayo naman terakhir. Jadi sangat ay mapangharap ako, pangiduakku. So naulok ko na kini, mula dong di kita suka dan duka, usaha marsudangan. As marsudak kita sudah ginopar ni inangta. Iya matutu. Jadi sono penaro bekas haruan nabi kita na pariban. Las maroh kamu na parada. Gabi. Pariban. Jadi sono dong do ulus kan. Oma paribamu na tinggal di Paropo, dia kapariban namin tu bunak beruang. Tung pesada uloso na ka, sada maroha muna. Sada silap paubina, dua silap pagadung. Tung sada peha muna dapat anulas, sudah mah muna dapat pasu-pasu. Matutu. Jadi uloso di pasar kami, tu pariban namin pa Roy. Tolo. Kadanggan kabayan ulo minaguron alaya mun tumang roaku paroy kubere ngakka nasi tulang mi nang tardok ko na nasi tulang mi alay hani mamanggi mangari mangi anak tujolo alana na buron nasabilan na ngi hani mama mangari mangi ang kubere no tangis nila ini nang tardok ko na alay keserahan ya mak ani mama mangari-mangi tangis nilai ini kung sa manipe jolo tumpen mekanami ulos sada manya persanggoman sada wanat sada hubur Iya matutu. Keluarga ni udah nami, keluarga besar Sipakar. Anamion naroon ima nami wakili agarupan kita namar pariban nangta. Jadi tung nasonope beka nami ulos Indonesia nian genupat tuhan nami umalean genupat tuhan siam rumah jalo nian. Iya gabi oras. Malas mohur tungpe siabangan na Nama salo. jalo. Iya. Malas mohur. Sunai ke foto nami ade. Malas mohur. Jadi nah jalma ya parmusi nami. Nama pasal ulos nami beka umah nama parusi. Gabi. Agok biyan na siya pariban naon. Iya, sahak ma utulang nami Total. tosang. Manang pe tulang na robot. Rona siyam tulang. Kata pado-pado aparada dikyon. Jadi duhita
ima tulang narobot marga todang suang songoni na adong di paropoon tuga si mamora suang songoni boru bere dohot ibe bere rapak kita di sona para sidoli mangadopi joni amang borut ta di son. Jadi dostru hau torsok kami mati rajanya amang boru ate. Gabi tulang. Jadi songoni ma dihamu amang boru nami marga si pakar di son jongjok kami ima siat tulang narobot todang margana. Matutu. Sabar dalat dohami rajanya amang boru dohot amang boru nami di son simani huruk. Jadi napar julus hali tung manang bape amang boru adong do dihuti-huti nang nami nakit di sob boraspir. Gabi raja nami gabi. Suang songoni dohot hami namar maranggi adong do gati di boraspir di batu pahami. Napar matutu. julus hali dang polamar musik amang boru langsung mahu pasahat tamion asyaroma boru muna majalon raja nami boru. Gabi boru nami jalanang. Pasahatina. Harap bepir siat tulang ta merkatotang. Ya sapir yak kasalutot ini yak kaberenam. Pasahat inang. Ima. Jadi songoni maraja namang boru songon hatan isi dua ma si dohonon nami adong boras pir nakin nebuan ni inak nami di son firma poki bahul persalongan firma to dimuna salu na karajan namang boru nami si pakar margana julum lomuk ma akka pangomuan Matutu. ditabani akka nauli dohot akka nadenggan akka mang boru anon hutabay hami pehata nami nauli dohot akka nadenggan adong do dibuak kami di son nasongon parhitian ni pasu-pasu molo na mga leap pasu-pasu tuhat tapar dengga basaido Matutu. alay tung manang bape ada do na taulahor raja namang boru adong do dibuak kami dalan nami martami yang tutuhani 5 ma hubuak kami songon dalan nami mangido tami yang tutuhani raja namang boru sada silop pagadong 2 silop pauli tung peparsanggo manu pasahat tami siak kami hula-hula marka todang sudah maha muna marka si pakar dapotan uli. Matutu. Par musik nami, bay ma musik naim pasaton parhitia pasu-pasu hami turajan yang boru nami bah. dua silop pegarong. Tumpe sopi kamu dapotan kami pasu-pasu. Sudah doa mu dapotan uli. Tersodi ma melate ma. Tulang nakim marata torus sunate. Sokonot tulang. Oh. Panotoranon molehitan pamupus naus papanami si mani huruk. Iya. Pamupus lain ang namion si mani huruk. Iya. Saido pardala do tulang totang ro pariban nami do pangulin nakin. Oy, Ako mo da? tulang tokin na pejuan nami rasa nami Oy, makabuti. do. Olo. Oh. Ay do. Di barujung ni naburon. Di baik kamu sada ulaun.
ima ugong sa bangunan. Jadi sila ni amang buru dihami tulang muna si manihuruk. Dang pilikasi hami sudah si manihuruk. Para dupuk kamu amang burukku. Sila ni dihamu. Sotong lupa hamu tuhami marga manihuruk. Ido sa dohonokku tuhamuna mauleate tabay abang. Na marhitehon ni na parlojo inang hilahulong at ay manadiko kita. Jadi na parlojo hatahonon nami hunasiam ganuk perburuan nami. Ibagas parujung ni naburuan si hatahonon nami sa dadasa. Unang ipudi-pudi ni naburuan lupa na siyam buhan nami totong na siyam si manihuruk. Ay da sa pangidduan nami hunasyam ganuk boru nami. Jadi hulojo ni Arion pangidduan nami. Ya mardinga manasyam. Ay da sa sada pangidduan nami huwen totong na siyam si manihuruk. Gabi na tulang. Terima kasih, Mak. Ido. Siya kami, rombongan ni hula-hula. Bola hanamak pamubos, tulang na robot, do pagulian. Secara khusus, tulay ni Bapak Herman, do sudah keluarga. Di bagasak kabok di rawa sa Darion, takas doleko, maringaran di Tanjung Baringin. Mula pitung songon dia di Hararo Nabi. Mula pasiringon, huboto do saliling naon. Bonana doon. Ay mula sendiri, ano mungkin utusan, ala kebetulan, ala ni akses di dalam dosa betul nak. Aw pesah son, lintas merek namon. Ido. Iya, jadi mula petik songoni hararo nami. Las marahamu dalalek kuda. Mula petik songoni naboy terbak kami nakin. Banggoki perhitian di pasu-pasu. Siya kami hula-hula muna ng Tanjung Baringin las marahamuna. Gabi tulang. Ang kiyak ma, dipudi-pudi ni nabaruon. Tapi masaluk na karejeki. Tabalas ni roha. Gajang umur muna siya na tujulan na raon. Ung gajang maumur muna siya numur ni nabaro. Matutu. Malapit yung songo ni naboy tarbek kami saluk na hatara siya kami. Las maroha muna. Ape muna may tutungan di bagas muna. Matutu raja. Songo ni mamang baro. Dos marohata. Ini do roha nami. Pakalon nami doha muna saluk na mang baro. Alay ba dos rohata. Gabi tulang. Imakan naku ni hatak kapaso-paso te tulang. Iya. Mula ada ni roro raja lahir raja nami. Mula songot dia benon pangapon nami dulu apu kami ma. La sisi ma nami marsopan la sisi ma kami paholi na tulang da. Gabi mang baro. Songot ni mangga. Dihita mangawuhon hata nauli hata natinggan. Siya tulang ta paribat ta tulang ta todang dos marata ta isi mga lusi. Ano mangga? Hujo hita. Iya. Oke. Awalo. Oke. Nga. Jadi toto kita madok maluate tua mata de bata di siala asina doh tolong na boy do hita pa jupang di ataran na bidangon sigomgom na sa isina. Ima marhitehon ng parjulumudum dainang nami na boromuak katulang. Siya kami akapupos nito dim masailas rohanami dinang taruli atau kami marhiti tangiang pasu-pasu lumobi mas si palas rohanami. Tulang dohot na tulang. Huboto hami di kurang dohami dia ka ada dohotuhum lumubi ma lalao pasang apo kamu. Alani tulang mangido mangira kami marsoba hami katulang. Molotong masegudang kekurangan namin na sa lobulunon. May huwalogo purpur may huwangin. Asa ang giat tulus dala ni iboto munaon. Dapota pasariya ka ami akapinoparmo. Alani tulang disaluho na poda munay ang giat matutua si rohani Tuhan. Tapi may ito si majujung nami tua may nagwabara nami. Alani sarma tua matulang doho na tulang.
Asodok kamu katulang nalau mengajari kami memudai kami akagelengmu. Alau dong dola raja nami hatani nama Tuhan abadok. Ima dihamuak kahula-hulakung. Aduh teh bang, nakingok be. Nah, oma perhata pe lupa teh, oma la luhe. Manang dapat ya katulang, nakingok teh aneng dohonokung. Ajumawa katulang, imahurua topo dang tarta terdokonaw manang dia be. Palagi laiku sa tabi tulaku tulang si John ate. Panotormi nakil tulang. Puboto do muruk-muri itu kami. Nakakileng mo. Nasubuhay kami. Roman na patok kamu. Puboto do tortormi tulang. Jadi pos raku dito laku. Si John. Molo pitong sungod dia hamis halonon. Unang buwak ko bagas roham na tulang. Tangyak ko mahami akagiling mon. Dapat apasaulian. Asa rohami akapinopar mo da tulang da. Tarida dia kaparajak miyak katulang. O mahami tahe na hurang na martulang ni. Molo burju kami ng menon ni tulak ko. Kuwaw songoron. Idoro ako nakitulang. Jadi lalu naihulak ko ditulak ko na tulang. Unang buok kamu na tulang. Akan nahurak kami. Asa na po tapaso-paso kami sa rumah tua kami akagiling muda. Imadohonok ko ditulak ko. Ala hamu ditulak ko, hamu ditulang ni damak ko. Pupoto di hamulay opok ko nakyado pe hami buwan. To hamu. Alay fokus no hami akagiling mo tulang. Tang nalupa hami. So kung medyo atak ko tulang, natulang namin ate. Lumobi ba ni hamok paribak ko, mas higuda nga kahata po da tohodi. Tong do songon hutulang taon, hula-hula taon. Sa butul na lang namalas sa amin mangihuti-hut, ulaw muna kaparibahan. Alay, sungod di madohonok ko. Aw tinggal di tajong beringin dung sayo ulaw sa tuwa kaula buwa-buwa. Hulalay sor de tulak ko pa ta. Ang molo ke camata subul hulalay rakyado biyawa taluan dia kaadat. Alay songoni matikina kapariban. Sering dung say hamu berpesta sa tuwa ka buwa-buwa. Sa butul na lang nalupaw di hamu akapinop pariban ni dinakon. Dah ano ko julon nyari nang asa dengga kita kana marpariban nian hami manawaing siya puda do inang udak ku parmedan iko kami do na manopot tamu ate kapariban ada posro aku nang marsijujurak kita dihita na marpariban so ngoni mahatak ko di hamo kaparibakko secara khusus di tulak ko pauta lastro aku tulak dang di jujur hoa tulang tiap hari daw dung morting na boromon bulak-bulak ko tajong alin ang terpikiraw. Alay ibigi hamu mahuruam ng siyanise holong mi itaw kong tulang sape markaliling-kaliling koloran hulmo kopau berem. Jadi sa rumah tua matulang. Kekurang aki mula pitong dako pabuat tutulang alana susah dong dia kahami liak ka na marhamaranggi berem. Molo hutinggal honison, susana nang sito, siuruson, iya au borkat, siga dihuta, akhirna buntu pikiran. Jadi songoni ma ditulak ko pa ta, basahak ma hatanamis yan, husus sanau tul berem, pasaon na tulang do akaho para makida, sarma tua maham tulang. Hubayti do kaholong mi, mulai na mapay-lopo-lopo ni pahopup pami. Hodo hujo sarupa doho tulang doho tulakon.
Upabuha mi ate tulang ate. Hubay kami na juloy sopo-sopo di pahopumon. Ala daw hamoy perserakan. Dang adong beda na hulala doho tulakon. Jadi posro ako hanok ko julon nari. Molo tungodong akaulaw mo. Akatulak ko pasa mahutulakon. Ayod do nakamanikob ya. Molo tungodong akaulaw dia berem itajung beringada. Songonima. Jadi harbangan matong dalaku huta. Balatu matong tangga hujabu. Hata pasugabe. Pasu horas na di pasahak muna. Say huwa pohame mayatong hot martong anijam. Matutu. Napuram matano-tano. Rangging marsironggoman. Tungpe badata padaw-daw. Say to ditay matong marsigomgoman. Matutu. Sahat-sahat ni solo sahat tubotean. Unga taruli hami hata pasugabe pasuhoras. Sahat matok kami gabi. Puhut manang horas-horas. Matutu. Boha dia baku. Kasi si mahami poholi. Uhut jabar mangihut patopon nami sisue tongkorata nami katulang ate. Songonima ditulang nami, dopung nami, pariban nami keluarga besar. Si manihuruk, pangulian, tulang, do pariban nami, do rajai berkatotong atau tulang ate. Jongjong merajai, berbaris mahita. Raja Huson, siano banana? Para kita Huson. Airak keboto songon dia beriston. Loh. Molo songo dia bedok na tua-tua gara-gara si telu-telu berdagul-dagul. Molo na hurang pahami po para di si manirukon. Pusat tinon. Radio putar di Batabang. Matutu. Asa marapar dong tu belek berburu. Soparo hai marhula-hula. Lek tebe kotak sopai. Aso sopahami raja di tulang nami.
Mula songoni piraja nami nabuh patu pahami. Untuk kami merdongan akas simat jujung. Na pasato sopa nami kurajai. Anggia matutu seta pepas pasu ni rajai tuak kobara nami. Saha bulu nami tulang martongan di jabuate. Adong mu patu pahami raja nami siswi rapon nami. Jabar naguk, jabar mangit, murusoti petulangon. Las marohani raja yang katulang nami. Na berjolo may pamupus dainang namion. Simani huruk 30 persiamun. Jaloit iya. Sahat minuman na, si sara-sara dah. Iya. Ngabe? Iya. Na paduahon na siyam dotong na mamupus papa nami. Tong pamupus si manihuruk, mamupus papa nami. Iya, jalohita. Na mamupus papa nami, tong do na siyam. Jalohita coba harus tetap apa ya? Oh, lo anod dos rohan sam tulang. Iya. Ngasahat,
Sahab mo sa pariban ninang namin akin. Saluhut. Ini aku buru mani huruf. Buru manihuruk. Sahanak kinonom inang namin marhamarangi. Rapsudi buru manihuruk. Na siya perserakan doon na iparobon. Sadaro ba ito pahami pariban namin? Jaloy nang, jaloy. Jalahamu buru. Pariban inang namin. Jalahamu leh. Ido. Masahabe, songoni maraja itu lang namin. Tulang narubot raja markatotang. Isan na sida bang buru. Jalo ba ito lang? Pasahan. Iya. Sahat mo mo siya ito pangulian na bang namin paroy. Alas rator na sida nakit. Jalahitan. Isan na sida. Zore-zore itu hubain. Itu. Ngabe, songoni matulang. Ate, songoni biraja nami raja bulun. Di rombongan itu lang namin si manehuruk salusit desa lawalu. Saha ibu na pasogit di parapon. Segudang mapinasuna. Bien batu. Mau nate maraja nami silok boti habiga bisa laoras. Usiko pandok kujalo hasahatanon. Asa tabuak menganat tesan tapature da kepercaparon nata caloyate. Doa sitityo. Gaya betul. Soko di mana balon nami? Dinaksa talo na katerter nami. Pamarhatok kami na baru nabi on tiga na parsatok kenani. Di budi-budi na baru nabi on. Asa sahat talo na nauli na dengka calon niya bang baru nabi on. Dapat to kasahata padahal di situ yon. Itu. Manang bola tulang Rajai Munte Nasias tongkingon dohot saluhut sete sadawalu Roma tulang. Tu paboruan nami asasa udah kamu kami ula-ula muna. Iya. Iyo. Buat tulang aboy upita kami penaguna-gunay marsatu ratok kini bagas sate. Songoni mamang nama lo nami. Salima jauh baik kamu tu pahami tong nur Rajai dan patonon. Pong bayo nami margamute do boda nyari menang pong bona si manihuruk. Baik tias. Kolong menghadap polong. Bodoh kan? Boy tulang. Ditulang Kamu pertikit di kami apa hulu-hula muna. Jadi buah ita. Ya. Jadi itu amang parmusit nama lo.
Nunga sata mi datar na binangon. Asa dilihat kami jo. Naburu nami on. Asa kamu jo. Godang lihat. Nasihat tonggeng. Jadi ison adong do dibawa kami ay masilas rohani nami di pejauhan ni naburuon apala di opason. Idia bere nami si Demak kasarojoson. Perjulo masuk pas satu lang aka adong nakikuberek kami. Harapipir. Allah. Ulo sarmatua ada ulo naburumon. Oh itu deh. Allah baru anu pasahak maka pasu-pasu nakok. Allah. Rapdo mutes si manihuruk. Naing mahami pasaton ay mau beraspir. Tu raja ni buru nami. Sabay mamusik na nahobar. Iya. Rohita.
ma boros pir. Una siam songok kata ni tua otik yang siha tahun pulang dari Sibusion. Matuto. Jadi ison Ola tulang. di pajo ni na buru namion. Gabi. Asalas rohani pupus ni na buruon Ola tulang ola. adong do di bawah kami ay maulos si Gajang Rabu. Matuto. Jadi 5 ibu kanami uluson. Gabi tulang gabi. Jadi nasiyama patutahod rumana. Ola tulang. Dari ho majo pramusik na malo. Iya dapaton. Jadi mulai hati di Tuhan ay maulos si Gajang Rabu las maruhanan siyam na majalok kami naro siya tongging. Gabi tulang. Jadi sarong mikon niyo tusok kami kulong at tubo namin si Manuruk Margana. Oh, kuang bona. Batu lang baik. Jadi siala asin holong na boy tamaray pason gibaga sa darion ima di pertua ni na baru nami. Gabi. Siala ni nakin adong do nakin yututi akan naturang muna do ringi situara. Song kata boros pirma nakin pirma na boki bangun-bangun persorongan pirma to tinilekon do baru nami ruju-ruju ma akan. Matutu. Sabar to. Oh lo. Jadi so kami Roma siap bonani hari. Jalani leku bodoku na burku. Adong do ibo kanami songolas doa nami. Marhide tangyang nami. Tuamu saluna. Gabi. Amang baru nami. Sada silopa gadung na dua silopa uwi. Na sada pe ibe kasatami ulos na las. Ang dia maritan nami las marongan. Sudah mahamu dapotan uli. Matutu. Jadi jalani amang baru ujolo ma pinopar ni. Oh lo, Gabi. Do surat tepu Daniel akan Gabi. Tulay nami. Tuboto nami sa luna. Bam magotang paso-paso. Iya, lihat tuh lo na. Oh lo.
Oh, Roma mo boto. dang mau itu. Las roha. Molo robe hulu late las roha. Dang jual pasu roto. Sada mamudot berenami. Gabi. Roh itu ya. Naik pasator pasu mah nami. Dito nami guru nami terumuwi lain nami. Bama jolo gudang na merdumusi. Itu par musik nama lo. Ison ro akka pariban ni pamuruan namin sa Pakar Margana. Kasabahan mo dolo. Pariban na siya Badung. Musik ni pariban ni. basa-basa na ditikyo, bodo marpungo, ganup keluarga di parlaw ni naburu nami audison, di bagasan hipas ni, pardaging hodo ng torang ni pikiran di tikyon. Jadi di hamu aka berenami, numpe borhat, eda namion, tu inganan na parsatok kanani na boru namion, nunga di bait Tuhani tikina di naburuon ikon om mahapetiki di imana. Jadi tuhamu akka pinopar ni naboru namion. Sada marohamu akka papa, sada marohamu akka boru. Di sude akka urusan ni naboru namion mardame hamu. Dosa rohamuna. Matutu natulak. Yang dia matutu manupak Tuhan di bata tu tonga-tonga ni keluarga ni muna ganup di dia pehamu maringanan. Saya Tuhan teman nama masu-masu hamu dia ka ulau muna. Songoni pe nang dia ka perdagingon. Lawa ka perburu-buru pinopar ni naburu namion. Asa hibas-hibas muna diurma ka pacarian di hamu. Banyak kepasamotan nang arong di hamu. Matutu. Masu-masu. Baca yang dia matu hatai ketok nama dongani hita di nadao dok najonok. Songni nang hami hula-hula muna. Setok kamu ingot kamu na tuhami hula-hula muna na narong tongi. Kami yang mas kami yang amahida. Gabi natulak. Donon nami baik sai ipasau tuhat tama sude kakak ni rohatai. Ima si dohonok kusianau ba. Kita bayak ka dongan. Jadi songop patokan ni nama dua, unang songod deni tua. Songod deni aik ma Kosrohani rajai. Ipuli-puli ni nabaruon.
Jadi nung anak kisah ibig kami ulo si gajang rabu. Gajang nina tiang ni rumah, gajang ato tiang ni sopo. Nga gajang umur nina baruon, utibo ma umur na siyam na poso. Matuturo sa namin. So ni majo hata si kami, malihat ba? Gabi yuruti. On naman nabayat ni parupa ni darukin pa hudali. Mololong na tading dang salay ulah ya teh. Gabi. Jadi ison nakiningan adong dori papunghami. So nga pangurubi panhorbungan ni naburo namin. Oh, luto. Otik dang siha taon gudang dong si pujion. So ni mana boy di kami las maruhani berenami majalohon. Malihat ba? Gabi tulang gabi. Jadi itu tuh amang buru nami nasoni na buru nami saluhut na kamu duduk kami rohami ima bonaniari tung sare pebek kami ulus nami tuhamu las maruhamu tung so dia be bagak na ba yala roha mai Gabi tulang. marsada kamu sudah ditinggal pon enam buru nami Ima tutu. jadi itu pangidon nami tutumin na dur tiyo ito kolote hata paso namin bag unang buwa Ima tutu. sa disulun na sa matubaktian sa mangulun ng sa matubagabian mabaso ni ma Gabi tulang gabi. Iya. Ido. Iya. Si Manihuruk karang lutusan. Olo. Terus merata. Gabi. Olo. Ano perjuangan? Jadi pada nami namalo. Gabi mah. Di sordi na jong opong nami. Pung doli opong borong. Asaro hami marsobang. Tujolo na sid. Bajo sidiang nagalauti jo bahay. Baik namang promosi.
pung dolio pung boru asido katona mololonga kapang bona lasido memuka pagar do sinang nabulun las rohana makatulang ate nanego para memasudion anggia marhition dia seluhna nakika katortor nami morutus songoni peraja nami pupato pahami dang nahulit nami tulak anggia martanya kode bata loma paka salongon nami asaboy lagu leke lagu sobahami maradopor raja di tulang nami salutate pupato pahami sa nago raja nami na berjolo may tulang nami mutte rapdo na kisaja berhopoto kami pariban nami buru mutte na pasahat mutte oh lo rohani manang dalahani ma geleng ni mutte on ido saha mamuseo pembola nami rajai simani huruk ido jalan patulang ido gabe songoni mana pangulian ninang nami tong rajai simani huruk asakuk jalan nami pasu raja nami simani huruk ido ngabe tulang adas songoni raja nami di bagas salu na nabuh waktu pahami di ulau ninang nami na forum na sarmotuan oh lo desurata malo ngadi nami guk masih betukak kata asabay masak sak nai padu mutu sititio nai Batu Raja, Tapur Raja, ngabe Tapur Raja, gok, songoni marok boru siya bulo na buru gojong, si mani huruk, tersikop po baik, si mani huruk, boru gojong boru siya bulonan, ngabe, si mani huruk, isi macaloy, oh isai, ngabe, sahamu siya pamupus tulang nami, si mani huruk pamupus si mani huruk pamupus dari nang namion rapdot pamupus bapa nami si mani huruk bereng tulang pamini yai ngamar tudu say iya tong do nasida nama mupus sinang nami si mani huruk namus bapa nami tong do si mani huruk saha pariban nami baru mani huruk pariban nami baru mani huruk pariban nang namion saya takit tahan ada tulang nami tatang pasahat kita tulang si manihuruki lian tulang nami si manihuruki dan isi tulang nami tatang ngabe tulang nami tatang cara tulang si manihuruk pasahatan dok tulang tai ngabe bora nari nami rajai pengbona markau si manihuruk ngabe sahat ngabe asa tulah hula sudah da akar raja nami siap bona nari iya satu lalu lapang nama warangi si manihuruk pangolian ni paroi si manihuruk hula nami huta galung paparan puta ke rumah ngalosa sepatu soran huta galung idi hamu raja nami hula nami huta galung nian terlihat dua huta galung ido pangolin yang atas roy dua lihat huta galung satabi sangam ni hula tada ala ido tok huta galung pangolin ni si roy selihat dua mertuduh itu iya natajung baringan ngaji damu ngabe sahamu si pangolian nami nama maranggi sinaga nesek kisaran oh nian pasahat pangolian dopung nami bapak nami nanginan si tangkang doh si jabat pangolian dopu pera isi raja tulang nami si tangkang doh si jabat ini rajai rodo tulang nami si tangkang lo si jabat pangolian ni bapak nami papera opo pera nanginan oh merhaja buam madohok bapa nami nahinan ima
Opuroi Johannes Sipakkar. Marhite-hite paso-paso dohok tangiang. Di basa-basa hot debatado tu bapa nami dinahinad dohok dainangon. Ima ono palak. Opat maburu. Opat maanak. 2 maburu. Ia anak siakangan na margoar hoton Sipakkar na mangalap boru ni rajai boru manihuruk sian huta sidabutar. Jala di basa-basa hode batado dia bang nami ima siakangani opat 2 anak 2 maboru. Ia anak si nomor 2. Ima namar goar si hodiman Sipakkar nunga parjolo madapoton Tuhanna. Jala unga nang ima nang mangalap boru ni rajai boru huta galung sian sidempuan. Jala di basa-basa hode batado tunasida sada maboru tolu ma anak. Ia anak si nomor 3 ima au sadiri nomor goar ho la Sipakkar mangalap boru ni rajai boru si majorang sian Tanjung Baringin. Jala di basa-basa hode bataro dihami manang pediha iau sadiri ima 2 ma anak 2 ma boru. Ia si nomor 4 ima ibotonami namar goar Rosni Elpida Sipakkar. Marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga majutak sian huta sidamanik manang pebah butong. Ialay nami unga parjolo be madapoto Tuhani. Jala di basa-basa hode batado tu iboto namion 2 ma anak sada maburu. Ia anak si nomor 5 na margoar Romanson Nimrod Pardingota Sipakkar na mangalap boru ni rajai boru sinaga sian kisaran rawang 5. Jala di basa-basa hode batado tunasida 4 2 ma bawa 2 ma boru. Ia boru siapudan imana margoar Rowida Sipakkar marhamulian tu anak ni amang boru nami marga purba sian desa PLTA manang pedesa perjuangan kecamatan Subul. Jala di basa-basa hode batado tu iboto namion ima 2 boru. Ia nini dainangon 7 ma rajani. Punguma sude pinopar ni dainangon anak parumain hela dohot pahopu godangna 35 ma rajanami. Ia dainangon marujung ngolu na di tanggal 27 na bulan 2 on. Raja nami akaina amang dohot tamu inang. Ia dainangon sabutulna nungaleleng ibagasan persahiton. Alai persahiton na dangi pamatang isi malolong do. Alai na piga-piga mingguon topuma dainangon dangolo bemangan las na di tanggal 27
di jo tuhata. Mauliate ho pasahata mi hutuhani molo day nang namion dang susah hami ala di persahiton na ima ala ni holong ni debata unang susah hami akapinoparna langsung do di jo day nangon. Marhitema di hamu amat taraja lumobi manakahula-hula nami sude matahena ho persangapi hami molo tungodong dia kena hurang pabeni day nangon de pakatai manang pe dia kapangalaho hami anak kona minta maaf asa anggiat marhitei tulus dalani dainangon ditabani kamanginang molo tungodong dia ka utang piutang ni dainangon ditiki ngoluna radedo hami majalo doho diharoromuna dung sikopan non hita taruhon dainangon songonima songon riwayat hidup singka ni dainang nami imana margoar te tiomina borusi manihuruk opu Roy Johannes sipakar mauliate madihita saluhuna lumubi ma diaka tulang nami hula-hula nami mauliate horas majala gabi dihita saluhuna mulate di paropoon dohot paropo sada sudah hita romatuson Satu. amado ina dihita turpuk sude amado ina romaitason amat tasyanon inat tasyanan Nami nang nami turpuk tan namarawangi di paparannya kaputa sile sabungan dua bihita di parapon seselo raga satu tapur raga boruna berena buara tali bubu pitahami gutang tate songoni mamang perkosi nama lo datang lutung tadi dia pakai pakora tatar tutur tadi dia yang kesaluhun narasi sarani roha kami namar marangi kami namar siap pulak kami dua paranna puta sile sabungan dari huta parapon baik perjolo amang gutang mulai samar mulai gay mar mulai horas. Habidu perjuluro tema ido gabi maula tema mang nama lo nami ngabe kokotang mula-mula rapa misal hut nama ramarangi perdongat tubuh lubobi hami koparannya puta sile sabungan alahami manuai bona suhut koparannya puta situ keraja asarohai mata poton hahadoli nami yang kidoli nami peparan sile sabungan turpuk nadong di parapon baik gotong sopayama.
Molosongoni pe amang raja nami nabuh batu pahami sian hami anggi dolimu ha dolimu seturpuk paparan putas itu ke raja sopan nami las marohani rajai salut dihita nama rahamaranggi gabi masalah oras sidok bodi hami mardonga mauliate mamang raja nami Mauliate matutu dan naung majalo pasu-pasu nabal gado HP keluarga tahun sanga iliak kita marinang sakte marumur 10 tahun itu luar biasa Mihuton at kana asing. Jadi di son kami sian haha anggim. Sian sihaloho. Sahat mon siap budan doa kaburu bojo. Turut berduka cita doi hatan wae. Rapak marhabot ni roha dohita. Aina rapak marinang marnatoras dohita hunatoras ton. Mudo mana Tuhon hasahatanna sada dohu baik kami ulos perhatian ni tangiang ni hita na marahama gabi jadi dos merata teh di hita na marahama ranggi tangiang tahun saya sah matutu iya rumah calon sini dua dah ate pasar madohot itu amang pada nami nama naik pasahaton nami nama tangiang dohot pangidua tutuhan marhite ulos sitorok rabu angkiat saha anon pasu-pasuni Tuhan hatop tarapul rohana marsaki sian tonga-tonga ni keluarga si pakar na marhabut ni rohon ay doho-dohain marhabut ni rohon patu pa yung gudak pasu-pasu natur sa ito tiyoy marakolote disudi nak katangyangmu paso-pasomu marhitek kaulo linang tanah sarmatuan sa hunang muba jalaw ng mose raja nami dihamu alalong doho pato pahami songo jabar nagok akagudok gajalo kasit bata marhitek katangyang do paso-paso parjolo pasat tabimon parjabar nagok putrupuk sialoho jaloy nang trupuk sialoho Turpuk Sotiraja manang rumah singap. Manang rumah singap. Turpuk Sidabutar. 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 Imadok boru bereda. Sidabariba. Dabariba raja. Sidabariba. Sidebang. Batu Raja. Si Batu Raja. Tabur Raja. Adong do. Parjolo dohonota moliate tua matana martua di bata. Ala di lehot do dihita ati pe di bagasan do ni roha. Tontok kita di bagasan las ni roha di napa paborhat to nang tahun penganan na partak kinane. Jadi dihamu amang su nami amata inat kasripada dison arong do nian moluna jolo ikot do martingkat do angko turpuk alay na masa disonari di hitaon ungahu papak muhami nakin di meja iburukta na burjui tungsungod dia pe papen nami at para sidoli arong do hatani nama tua nama tok
tat dulu do bonana, tat dulu do narantina. Suhu do hahana, suhu do nang angkina, Iya, suhu nang matu. boruna. Matu tu. Titi tong itinopa, hurung do alis rumah. Odi sedia pe pangurupon nami, songon pangurupi tangamu di pertuan ni denang taon. Kata di batama di hamu menggohi pinasuna. Matu tu. Alani amang pati nami. Molo siu nami siu muna ngasa nong sadar berwatai merek kita di partikian ate. Gabe raja nami. Asa sidung ulon nami turpu ni hutan taparapon. Tinahu multio binatu panuatan. Baik kutang siu tio. Baik tejo. Padom tu Oh, anatan. baik tejo bang. Lasroh. Masahat kami ngasil puhami medohona kata namar hamaranki dosu bolon. Asa potokoni nama tua tinahu multio binatu panuatan. Baik kami tukutang siu las padom tu asahatan. Hula-hula nami, lubawi pangulian ni bapa nami, si Jabat, Kuta Galuk, si Matsorang, si Naga, saluhur raja nami dah, sepodok kita lohami saluhur raja nami, kebutulan lau mulak saluhur na, kuta lohai parjoro lamsia ni nang namion, dong asaulau ni nang namion lamsia, radeno, rotuson, romamu nang kuson, iya, napaduahon. Punguan nakin nasian Tanjung Baringin 2 rotuson. Na patuluan nakin muse dong asahuta siya Kuta Gugung. Kuta Gugung. Baru. Oh, Sidamanik. Oh, punguan ni si matuan ni burung nami kan nate. Majutak. Gabi. Romana sa puson. Tapar holong rohai. Dia muna asuhuta bolon situkir markana dohot boru bere. Kami jongjong di son ima punguan ina lansia paroko sada. Ima punguan di dainang nata holong yon. Matutu. Molo atorang di ngoluna dainangon. Rajit doon molo marpungu kami. Alay di bagasan nasa taunon. Dang robe dainangon alamar sahid. Jadi si dahonon nami tu hamuna pinokparna. Lasma rohamuna papor hatot dainangon. Alay hudok pemololas asingate. Alana dainangon nunga saur matua. Puji Tuhan lah. Jadi hami rodongan na ima penguan inalansia. Pasahaton ala adong dohu pungu hami angkar dasar nami. Marujung manuain dainango sanari sirang masyat tonga-tonga nami. Morba bilang-bilang nami punguan inalansia. Alai selamat jalan ma di dainangon. Kami punguan inalansia turut berduka cita. Jadi hupa saat kami mah sanari son angkara dasar nami tu koparan ni dainangon. Apa sahat? Pasahati nang namin na Roy nang. Oke. Asa hak beday nang Gabi nang. mau lihat ma. Las marohamu ate. Oma perpisahan nami doho dainang nataha holong yon. Di bagasan hamuna abang nami ang ginami hacuta bolon. Di bagasan tikyoro do hami sian punguan silay sabungan na di Tanjung Baringin. Nang torok sopiga pe hami da payarman. Wawaenon, putus dalan di silalahi. Dirang boy hami ro sude. Ikom malikar ma sude saat us malungun. Wawaenon. Sabar mahodo nasi besan. Jadi alani tuamu na hasutan. Kalau sada dodohonan nami tuamu. Molo dung tataruonan noni nang taon. Unak kamu na marsigulu tidak? Gabi bang. Gabi bang udah. Maila hita. Rajado hamu hita silay sabungan on. Sotung maila hita. Bos roham. Bos rohamuna. Marsia mina mahamu sokon lapak ni gaul. Jala marsi tukol mahamu sokon suak di robi. Matutu. Jala di bagasan tikyope. Anong dosongan dana sosial. Alana hodo kejuan nami di Bapak Yarman. Hodo ma mengatur honi. Satu manut tuhani.
Jadi dansos dona terbaik siya pungata. Unang pala ba ram da payar mado na si besan. Abaway non. Burno tulang ni parija binatana. Ima tutu. Jadi kami marbesa nih ba. Marang gibor donian. Jadi tuhamu sudah keluarga. Sayang dia ma. Sahata sauluam mahamu sokonogung nauli. Jala totong mahamu marsya minaminan. Jala marsi patura-turia mahamu sokon sarune na marsi majojo. Om madohonon nami sian punguan sila sabungan. Tuhamuna na siat tajung baringin. Sayang dia malam tuwal gana. Pungatay tujulannya orang. Atas pimpinanmu amang payarman. Mau lihat ma bro kami jalo pasatami to kabur nami molo dong doe. Godang pasa ma amplok ta. Oke, iya. Ayo to sila sabungan nate. Te tuhamuna aka hula-hula nami. Molo mangintokan sinamanik barhula ay markisilahi daw. Alay gay marhula-hula mau alani si matoni boru. Gabi. Jadi tuhamu keluarga besar ison adong dari pamunguhan nami ison gatin ilumanetek. Mula pa itong susadiyay si titi matuto si kapakulang pangarahon na. O di susadiyay pinatarbon namin yon gatin ilumanetek siya kanami si matoni boru na siyan sinamanik. Tuat de batama tong gomag kipas-paso. Matuto. Tuwi boto nami o masigiyo. Ito mula pa sa paro nami Las Maroham. Anggo pati-patian ni sarika sila isabungan. Ihuta pa ipasahat ito. Suang songoni pati-patian siya sarikat huta. Nadong ihutata ihuta pa ita pasahat. Jadi Las Maroham ito mula lebih hurakan nami. Imajo padokan nami sa hamatuhamu. Mula ito ma. Mau lihat Mang Boru, gabe salah horas. Lumuli madi hamu tu bolon. Rodo hami. Songat donga sahutan ni helam. Matuto Mang Boru. Bahwa nadohot rohami marbau ni roha di persamburan tuan ni nato. Alani adong sawatik songot dalam nami martami yang tutulat debata. Asanggia manyan Tuhan namang goki pasu-pasunan. Matuto. Songon ni mana parjolo siak kami dong marasa huta. Unak putri adong otik titipas siak PKK. Jalom itu lima roham cenggia ma di parlau ni day nango wata ma namang goki pasu-pasuna. Mau lihatin mo. Berlusung ka Tuhan setia. Singkat pada do sila sabung na persinabul.
sahutani songonimat yamang mula-mula pe nyani sometan yang marborongin bir peda dosi patopaun guk dope aleng koy komula na sam cucu kacara marsukut ari kami sate di muse tong ngarong marseora kita dos marata satan nemat yamang perkosi baik kesehatan palu mu itu natyone. Kusap pahami tulang nami si jabat ate, si tanggang si jabat ramak tulang nami si jabat, si parmata, si turus ate, aja tulang nami si jabaton, ate ngabe do surata tulang ate, tadi maju kami kin i torone sinaga, si parmata, si turus suta barat, si bolon, si dauruk, si galingging, manik. Saluhut raja nami salipardal 25 calon waktu pahami. Na pertulo hutagalung. Hula-hula nami si matwa nami hutagalung. Idi ang raja nami. Lima dihita paparan niyo puta toga sinaga. Naro siya desa na hualu. Tarlumobi di paparan niyo puta si jorang raja. Boru bere ibebere. Songoni dohot hula-hula nami mutte. Asa sapardalam mahita raja nami mengadopi pajuon ni pamurota si Bakar. Maulate gawi jal horas. Iya. Ima jauh-jauh ni hulu nami sepat seorang ate. Nasian sadadikan sian paropo do Tanjung Baringin. Dos roh atulah. Hutagalung. Bori jo asa tantah itu pos raburtuk kerho. Mersanga po. Oh lo dihita pa hutagalung nim. Dihita sudah paparannya Pak Pisoran. Nadong di silalay paro-paro may katusan. Iya. Oh, iya begitu. Hutagalung tobing. Hasebuan. Nalapo do hula-hula namyon molo salimang kora pe foto pahami las rohana sida gokroani badan nami. Atau bae panangono munai. Asa hutu kami si matwa nami hula-hula nami.
songoruku. Tetapi maksudnya setabihian. Dakko mo to. Jadi di sonrodo hami imas yang hula-hula muna. Pete soro hami hujolo muna, ilan na ibon hami do akka harbopir dohot akka siluan hami. Narohakku kupasata kami majoleyate. Oh no, dusukumu. Ido kan Di hamuna sa horok ni hula-hula, lasrohan nami di saluhut. Alai jolo pasat. Asa dohonom ma, mesta batua ma parlinggo man ni si borok. Amat tare batama si leo tua, oras ma peparan na borukon. Jadi songoni ma argo pe si pasaton nami manang na. Oh lo, gaya betul lang. Songonom beda rohan nami nate. Oh lo, dus rohata. Di hampi buru nami pasaton harbe pirdo eme na berlutu. Songoni maro aku bereng ada pengurupan ni rajai, mengurupi hami aku buru. Ima jai pasahar raja nami. Baru no tangkap pacator hita pasahaton polong pasu-pasu perjulun no kuta galung ate. Atau kita maraja nami. Asai pasahar salo kami harbo bir dohot eme nomor lutu saluhut pakurupan ni rajai. Sok sore man dia hunang permusik nami. Naik pasahaton si Priton ni mahami tu pino perni na boru namion. Asa bayad damang majo na hopar tusi. Iya, boru dah idalo. Perjulun tagalung. Perjulun tagalung. Gabi raja nami. Tabereng partikian molo pedang pola mangaliat tami sa malia gabi liat horas. Di budi ni ulota say horas jala gabi mahamu akapino parani na boru nami. Gabi tulang gabi. Nakin adong ihutia kana tulang muna songo boras sipir nitodi pirma poki baul-baul pasalongan pirma to di muna saluhna luju-luju manang paradongan. Matutu. Molo pe adong naboy hubay kami songon na mangurupi hamu manggati karans bunga manang sadapakku di parborhat ni natoras tahun na boru nami las marohamuna gabi patokoni nama tua sigada dua urak ni podom nasada gabe dua natolu gabe tolu bulono mapak kemuna tutiki na mangihut jadi hulela marsiari sama hita ate alau ngasah boras pir upasata di keluarga besar marga Sipakar nadi kami di Parapon. Lae itu siap penguata siap Tanjung Barisin arisan itu Sinaga boru bere dohot ibebere dohot do namar hawu neroha sialani alaiku kami
Jongjong iso sia tugas sinaga, torok sopiga, ima arisata, na berkebetulan, adung diba halangan, adung diba alani delata na sosikop. Sialani i, tungpe di bagasatikyon, ipasata songkor angkaran dasarta. Otik manang sosadia, lasma rohani lae doh itok kumajaloy. Ase doh honoma songonani dok di situ tua. Titim mana tinopa golak ma na berahu na. Otik manang sadia na anggaran di dasar ni tugas sinaga na sita isiat Tanjung Baringin. Setuata di Batama manggohi pasukan. Mau lihat gabe salah horas. Gabe tulang, gabe. Angko lekon singkap padat don. Iya. Iya, mau lihat. Molodong do pehita nama benacara. Molodang asa ipasa tu. Matua rodo kami setai bisa linai sian hula-hula huta galung. Jadi sironon nami di hamu mamang do taminang holat tangiang do benon nami anggiat hata di na tua-tua madokon balistang mapa gabe tu mau dakos dodoan ari muna magabe keluarga opung roy gabe asa tong-tong hamu marsi pauloloan ada nauli na denggan rodo hami amang do taminang mapuan ulos na hafal jadi narohan nami ujolo mahamu lima lan. Ujolo akang siwan. Mamulosi pergelingan namion. Jadi ben hamu majolo musik suka-sukamu Tuhan. Jadi molodong do pe inang uduti hamuma. Iya. Lebo kabe do pe aka ulos na hafal. Jadi hujolo majolo setabi itu nabi si Roy. Lo. Bigan akeng. Wido. Asa hubasa tami pasu-pasu ulos panggabei di hela nami do di guru nami pahopu nami. Songoni do taka pergelengon nami saluhna bama musik na amang. Dia nakit ang nami mute. Perjolo maju hami ate tulang. Ano pe hu pasat tami pertikian ate. Jadi Hami mga ulos na hafal. Tu keluarga opung royon. Bedamang majolo segala puji syukur.
tuhan ni naboru opung royon imau mak ni siriwan rodo au pariban na sa sidipuan. Mala tema pariban. Jadi natutuan nami sudah ubuat do ulos khusus yang gikon. Gabi. Asalas marohana sida majalo. Parmusik nami. Ujolo Kang Iwan. Aulo paribatan naro. Di hamu paparan ni naboru nami on maksud matuon. Dokonon nami masawti hata nami pariban ni tante nami baru tagalungo. Jadi kalau tusongan ni pe haroro nami manang haroro ni hula-hula nami nakiti hamu paparan ni mangguru nami naboru nami las marohamu. Jadi i tante biedaku na iwan isor roda kami paribamu sian silalahi dohok na paropoon on hatani paribad doda. Jadi asih rohani Tuhan saya diliam di tanteku hasehaton do kecang ni umur laha parmudu-muduhon sudena akka tinok parniedaku. Jadi di son nong marujung ngolu naberon nong dialak debata tujolona asa pasaha inakku ma tujoloni Tuhani akan orang na dipikiramu asa debata nalaboy mga pulapul akka pikiramu molohami akka paribamu holan hata hapor tibiodo sian hami angkon na mga lian pasu-pasu debatado. Jadi yas marohamu da tante kuda songsongna pehami pasahaton ulos separiban las marohamu oh masude paribamu siya silalahi dok paropo akan soro mungkin halang alas neroha doi. Jadi mau lihat yang kami baik kamu mah mang musik dihami setia-setia. Songo di nakin dinaro si matua muna sesuai dohot itong korajata 5 ma ipasahata te. Jadi nunga sahat sonari hami si matua natinggal di hutawan tong do makuling roha do pikiran nami molope nunga saur matua na toras taon alai tabana uli tabana denggam maon hupasahat tami ma tolu pasu-pasu marhite ulus dos rohat tamang baru buah kira-kira gabe horas atong hujolo ma lain nami Bapak Siarman oh itoku sadama di hahang gini lekon dos ma rohana paroi doho tanggina dos ma rohamuna la apa suami ate beda luat, beda 2 HP ada nak omah HP tambah ni adat hajai dan sujon garipe sonon paroh nami ya semogalah ibu-ibu ni orang tua ton podas tarapul uhurni mahaganupan sanaya geniong bahta das ganup sura-surana terima kasih mah hatahonan nami hubani nasyam
age keluarga besar Sipakar na idapot kon hanami bani panorangon. So naima, terima kasih ma. Munate, ang gia ma say barita na din kama di pudi-pudi ni natoraston. Olo Suari ka. na mangingut. Gusto ko na pa di aroro namin las maruhan muna. Mulate ma. Mula tema ka. Pero daw sila na daw. Gabi. Iya. Oma tabori lamar paridano. Setuju, oke. Lihat dong. Horas. Horas. Betul. Jadi soleh rohanami hula-hula siam. Todong ni todong. Jadi tung penakile holan na pasipakku ni jabu-jabu na buru namion na boy be kami. Oh, betul. Sahat na hamu pasu-pasu ile. Posro hamu na. Oh, Jadi betul. sokoni masa kami munte. Boleh ate. Mula tema tulang. Burukon. Oh, Kalau tulang. pagwaton na tua-tua. Ikom manyan pangidon nami dos marohamuna. Matutu. Asa baliga ma pagabi nga tumadalos si tauluan. Ari muna ro gabi pinopar ni na borukon. Bolo-olo hamu marsi pauloloa. Matutu. Sok-songoni ma tu anak ni siakangan ni na borukon. Adong do pasa naman doko si bane-bane si madahulu bolo mating na ama ido inay anak siakangan masulu dialangulu. Matutu. Masud turison hamuma siakangan mangaleon poda akatu tinuduhum muna. Asa dabotan pasu-pasu hamu. Asa gadang main nang border tuktio ma isumun. Sa si toro pinopar mahamu jala si gadang umur. Matutu. Jadi tonari pe ala adong do di son bok kami tulang ni parumem muna ala sahuta kami gupasa pa seperti kianon. Olo. Jadi mulai ate mari hamu di raja ni mang buru nami di masinaga ala nung ni pasat tamu di kami partikiano. Luluan na sa ormatua. Di hamu sa luhut na paparan ni na buru nami on imasi pakar. Gabi tulang gabi. Jadi ala sahat do tukik partikiano tu kami ima hulani hula-hula muna sito sinaga. Di son arong do huwa kami amang buru sada ulus. Gabi. Bah hamu ma amang buru mangatur honi. Olo tulang. Jadi songon edok di situ itu ma sido honokku. Sada silopa gadong, dua silopa ubi. Tung sada pe hamu pinopar ni amang buruku, saya sudah mahamu dapotan uli. Matutu. Iya. Ruaku nian helakku ma sada pahupku ma sada Gabi. baru tu dahang doli ni helakon Ala. baru tu edani Gabi idokon tulang gabi. Gabi. baru tu babatua bawa kira-kira Oh. Gabi tulang. agabe Oh. amang permusik nami bajolo toga sinagay bala edeh pa boleh boy toga sinagay boy lo Hamu amang dohot hamu ilang ngaliat nalolo. Dengan bege hamu jalamanat payutibu. Imataro ponio putasi torap pinopari. Toga sinagai nang tarbari tatahe. Dibuka urat horas.
Jadi amang boru. Oh, Boluk songoni pe dalam ni ulos lalau pasatami nakini tuamu poparen na burko saluhut na hita gabe majalah horas pama. Betul. Perjuluk maju hame de tulang. Oh. Ala sadani rohanami ibotom manang amang tua memang udam nadi paropoon omma alas ni rohanami asa sada rohamuna nalaho patupahon ulaonon terlumubi madiho ito paromai siya pudako ikon masih paululuan dohot haha. Jadi taringat di ulaunon posrohan amida itu patupama akadadeng gani maradopon ulaunon. Leam masian nasar rohamun alaido itu patupahon ulau dimulai siya nama muhai satu nama ujung. Oma sadani rohanami ibotom nadi paropoon. Odepe di boto hami narok kape boru sinaga dihamu lalak dewi makata hatai. Dohot apalagi dia bang niba siya kanganan paroy nakiay taringoti na adong anggi boru na boru sinaga jadi las ni rohanami malas ni rohanami sada ni rohanami tung sono penebo di batu pahami las marohani badamu las marohani partodiamu songon hatena madua meron nami pinati ko kujurma di jolone jabu parsatian di dia be marhuta ho itu oleh di simahamu dapotan akabar salian amang pada nami asa di pasatami di botan nami do la namion bama naho partusi ketinggalan. Saya meninggal na ulimon tu muda. No paribamu, pariban. Olo. Tiga coba ini nang ulos muna unang martiritair. Olo. Iya. Jadi dono ku masong na tua. Tikoin na giringgir gulungnya rata-rata. Pasuga pe hata na pinasahan ni hula-hula. Saya dapat sautun betong amata de bata. Dalam permusik kami. Baru na pertusi. Di Tuhan, mula tema di hita saluhna. Ima marbos kermai marujung goluni na boru opung royon. Jadi hami anggi jongjong di hami son ima paribamu nadong di huton di parapoon. Torok sopi gepe hami las merhamanggi. Jadi tangyang nami sayang gia mas sehat kamu tutu pinoperni nabor opung rion di budi-budina sadaro hamuna dosor hamuna lumobi akadame jadi adong bok kami songon ulos si palas daging las marhamuna alay molo ulos si palas todi hatani Tuhan ido isa tarapul marhamuna di budi-budi ni naboron mula tema iya musik kasihnya seperti sungai.
boru nami tung masailas roha nami huberek kami hasadaun ni rohamuna riri hamu namar hamaranggi namar dongat tubuh hupa bereng-berek kami mulai sian nabudari saat tutikyon asadabo songop padokon ni nama tua iya balistang mabagabe nagina botabuan arimuna magabe ala huberek kami hot dohamu marsi paulo matutu Dihamu terkhusus pinoparne natoras tahun nunggu sahur madua ate. Hami sian horong ni hula-hula muna si madua muna salukna. Dohot todong ni todong muna. Songoni dohot paribam muna. Di bagasan ulau tasadarion di parborhat ni natoras tahun kami turut berduka cita. Anggiat sa tanyang ta ijalo Tuhan na toras taon di tangga siamuna hamupe tibu tarapul rohamuna saluhuna dibudi ni ulaw non jupang akalas ni roha taringo tu pasu-pasu naboy hupasa taminakin songo padokon ni nama ido sada sila pagadong dua sila paubi molotung sada dua pehamuna taruli sude mahamu dapat pasu-pasu jala taruli songo ni mara naboy hata siak kami ate kadong tulang namin neng madago kata. Buat tulang siya sinaga nakingan. Sa hata may tulang. Gabi oras. So kung mata siya kami ang baru mali ate. Gabi. Las roha. Dus berat ate. Dok na tua-tua dah sudah puru sesakop palia. Dah sudah tuhum do tertohoron marhula-hula. Di bagasan mau dapat sesuatu dia las marunya raja ate. Gabi emang. Di bagasan tekyon. Luwomi manyan ate. Asa hanapon akordang asa woy hami berisada. Unang gabi dong. Hanap mo jauh tagalung. Utusan. Utagalog si Matsorang, si mata namin na sa Kisara Sinaga. Utusan. Olo, iya. Ulu sa tekyon, asa rohay marsopa. Pasahat ya majakar berong nyamat tadi bata, dihami salut na marhula baru, lugobi mai buri-buri yang naman. Baik otak na opar ko si asa usap pahami Razai. Sabaris. Baju
si macorang, baik pariban, sinaga, ate, ngabe? Iya, lasroha, mau ate madihamu sahorong ni hula-hula nami si matuan nami ate. Gabe manguru gabe. Di bagas tikon ngalas roha nami, di pajagar hamu kami, mardonga salhuna, akasilas ni roha, di babi maulau ni dayang nami nampur munasar matuan. Ang kiamar kita iraja nami melatus songonipe, naboy humatu pahami, sikat ni aik si tio, boy maringun maik si tio rajai asa mulak ko sa holoja asa tongki tahun nami aik turamang kita. Gabe manguru. Raja nami adong jabar nagok, kupatu pahami si suetong ko raja nami. Mula songot dia perrata nami di batu panami las marohani raja yate. Na berjolo mo si mato nami Hutagalung. Olo. Sada jabar dola olo. Ate lek Hutagalung lo lang natogi. Olo ang buru nami don. Ilo. Na padua hor raja si macorang. Sada jabar dote. Kupatu pahami, Razaidan nomor bagi. Dan memang nami dua caper. Kusimatuan nami Tanjung Baringi dohot. Nai para posana doham. Gabe emang baru. Simatuan nami nasian kesaran, sinaga. Isot itu. Sarupa di, kusoma pasat. Ngabe? Pangulian ni anak namin nakimu sa siro itong Hutagalung. Paparagul malosan sa Sibol Galon. Jore itu. Oke. Jadi, bigyan natin ano te. Opa naya te. Pariban namin masolot paburu macorang. Sadado pariban namin. Pariban namin nakin siya Hutagalung. Pariban namin nakin siya sinaga. Saluhut. Tudolo kamu jupangan na tuyo. Tutarua pe jupangan paga-paga nalo. Matutu. Anggiat tujuluan nyari. Lam tu baga na parsaurata. Madu. Bola tu sokot dia be di pabenan nami saluh na di baga sa partikianon. Las maroha muna saluh na mangboro. Gabe rasa nami. Patokon nami. Adong patokon ina matua sigada dua urat ni podom-podom. Nungalas roha nami marbunga-bunga tangan nami marsobah mu di bekau mardonga kebeng ate. Gabe tulang. Nasada gabe dua natolu gabe tolura sono pulolom songonima. Dihamu di budi-budian ni ulau ni natoras tau. Gabe calawaras. Boleh ate mak. Gabe rasa nami dos marotati hasatan nai makatulang ate. Amang permusik nami. Iya betul ate mak. Pasa mami tuha sahatan padu ma tusi tio. Leleng kita mangolu sai sahata tu parhorasada. Boro di Hutagalung, guru mangalos sa ibu ato. Jadi, loh. Huzalohami ma tulang nami si tanggang si jabat. Songonima do pangulian nami na marahamarangi. Parjolos manurung. Si Parmata, si Torus, Huta Barat, si Bolon, si Dauruk, si Galingging, Dohok Manik, Sadaha Murata nami Totang, Siburian, Girsang, Saluhun nasa horong ni tulang nami, hula-hula nami, Ijolo maro marajay, asa hutap pahami, Ijolo matulang nami si Jabat. Marhamarangi, baik panaguna-gunay. Gabi mo. Rohito.
Songon Pidina sama mengguru nami sepakar. Dilihat nami pasaton nami ma silua nami boraspir doh ringgit do suara. Gabe, Ima gabe. lihat nami. Gabe. Langsung mai pitahami ase pasat nami si pasaton nami. Wah, Gabe rasa nami. para musik nami. Pawanang satami di poguni alaman ni amang buru nami. Neng pasaton boraspir. Asa birma poki baul-baul persalongan. Birma to dinami saluna terlumowi pinopar ni buru nami on. Lucu-lucu matong dina sida aka para. Matutu. Song-song ini neng pasaton. Nadi papunguhami adong sodik songon gati karangan bunga nami. Songon hata nama dua nami stiti man nasi pagolang pangarahuna. Sodik sosadia na boy terpasat tami tuhamu pinopar ni buru nami. Amat tadi batama nama goy pas-pas. Matutu. Gabe maka. Musik nana berdomu tu sih. Firman napoki balong-balong parsarongan. Firma sudia ka pertunjukan hamuna. Amu sudia ka nama maranggi. Saya julu-julu ma akka paradongan. Ya otik susadia da boh pasatami. Ya taringot akas dua nami. Lau mangurubi ka tanganmu akka mangboru. Las morohamu. Songoni mana boh patu dua kana dia kan hata pir. Songoni nang akas dua nami. Gabe rasana mau lihat tulang. Tuise, si Torus. Penade, amang boru satabi. Kami mau perjolo teh, Olo. Jadi mulai ate mak, disok kami si jabat hula-hula muna, romang adopi dinang perjolo dialak Tuhan tanah burunamion. Di sana adong dibok kami, dalam nami mertangyang tamat tadi bata, sayang giat mak, marhite na di pasat nami anak Tuhamu, tibu matarabul rohamuna, dapat tamu ma akan niluam muna di budi-budi nina burnami. Matutu. Amang baru di son ijohok kami majo persanggoma masada tu pinopar nina burnamion bawa. Iya, ujulo parai. Lepas atau nulus mami, main musik nana merdomu tu sih. Bilanganna hampir sarupa dosna. Ate.
Allah. Hasil ni tonggo Raja Munaku. Ido, 5 do. Bilanganan nung hampir dos sarubana songon si jabat. Narohanami, kamu mah mengatur kondisi. Oh, gabi. Karsongon ima pangilon nami. Iya. Aka tangi yang mariti ulus mahami. Baik mana hobar tu sih. Disiala nang diala ina tuata ima opung boru opung nami. Dison arong dibuat kami songo silua nami tuhamuna. Jadi donok kade. Lainam. Alana arong dison ulos dibuat kami songo sipirito dimuna. Dibuat kami ulos dison 5. Gabi rasana. Jadi di pasar tami masara jolo tu pasar les. Oh, jolo. Ay dia nakin inang nami urus terus. Terus lanjut lang, jauh. Baru nasama na mga turhon obat narik. Nang pasat tunulos mahami. Bay maju mang musik na naobar tu si. Jawa. Ban, pa atau bakang? Hora. Sa tabi di hita di loloan, au pariban baru torus. Oh pariban baru torus, tangi hojo hatakot pariban baru torus, nauli na lagu. Masih jalangan jo hita inang baru belum kenal makanya sayang, kenal makanya sayang. Iya, pas deh, sarupa bagat nasi do muse. Iya. Sama-sama. Jalan si Tomo, jalan nasi di rumah tanggal dah. Allah. Ada ulos siritin rabung. Tadi paribanku minta sampai memusik. Ada lagu kita, lagu Narasaon. Kata mereka tidak tahu lagu Gondang Narasaon. Tapi saya rasa bisa mau dong. Gondang Narasaon, Pak. Dapat. Syukur ya. Saya mohon ya menyertiin dikit karena pariban ya. Cantik pariban kami. Ya, baik. Ya, tolonglah Gondang Narasaon dari situ harus menurun. Narasaon ya Pak, terima kasih. Jojo muma ima permodengni na boron. Kami so manit ku tausang pangulin ni Pahoppu sian lain kami pa Daniel. Ro patok kanug pasa sala sila pagadungin na do sila pawi.
tung sada pe hamu do tanulos sudah ma bunda tanulos. Matutu bana pa. Hujolo ma jolay nami tubuni na pur namion. Persangkoma mana sida. Gabi, isi tahu jolo. Naglusok kami ma. Uluson tu parboron namion. Nggo uloso parhitayat ton. Tuhat tada mamasu-masu. Hamis ka kutaw sang do hami. Bodo lagu pak. Ha, ba mamang Boy, persidikadang do para musiton. Tiris mo.
Songoni patet isu pangarapotan di bulan yak kena pormon. Mula songot jeper lasmar tulang nami ate. Na perjolo tulang nami si jabat pasat apa? Iya. Dia apa Oriana? Jalo sa tulang tahun. Murah ligilang si jabat tidak parah. Berapa? Ngabe? Sahab mamusih si Permata. Oh lo, pasat apa? Oh lo, si Permata. Si matuan nami si Turus. Na tutuan na madok. Binangaran na jorok tu si tiyo-tiyo. Sa tarata sinanya na panatapan. Ba mamak tu si tiyo-tiyo. Las pado mo tu hasatan. Betul. Tulango siapuran. Alapas onna mati kinari kita. Asa tabayan acarata sesuai pajon ka tulang to molade. Boru bere do bere. Boru kami sima tuani borumu purua margana. Memang dia nak katulak kuak kasima tua ngaturan nek kondison kami ule nato hari. Alai wahama benon situasi do mabain. Olo leh. La sielani makaraja nami. Molo betung songonon rohami. Kolon mamereng na tulangon, dohot paudoton, turut beruka cita kami. Mula tungarong penuh raja nami terbaik kami otik, namang rubiak kerajai, sotung palabuaro hama kerajai. Oh, lamang baru. Anggo kami yak kerajai nami, si oleh poda do kami, sesuai to namunai. Detung songonipe, tulang na burju, hata nami tu kamu, balas maro kamu nada. Gabi bang baru. Ale sauti jo tulang, tu na tulaku, naung perjolo dia tuhani. Anggota nami kami berem purba margana saya parpacapar mau na tulang di siamun itu hani na burjuruk politik ngolum apalagi tu kami sila pura doho tung songoni pina tulang lilik kami ro totung pala buharo am ala situasi do maraham banget cuma ho sayang dia mau jalan naron dapot dihamyak kana ul naringgan tina di komon songoni mah hata nami tu na tulang mulai na tulang jadi hataknya takar di bagasan pikiot tutu rohami songon sima tuani boru manang boru nama tua songon boru bere nagbe bere iman ada otami marhau ni roha di parsor matuani natulang nama tuon jadi pangidon nami tutuani sehingga matutu juluan darion labu dos rohamuna di petu utami anda sugut ulaunon bagak nomor dalan gabi tujulan dari petu siak kabarita nading kama di bagi kami siak kamu naka tulang nami. Matutu. Di sana dong di papung kami songo siluton nami, boloonan non, boru nami non makatanon, tulang nami. Gabi. Songo ni mahata sian kami, boru nami tua mau lihat gunang mak. Dia mu bariban boru nami. Dokok. Boru ni alat layon. Allah. Majorang. Jadi tu soni pe ka tulang pasataman don son sepalas ni roha. Sehingga betul saya tu majuna masa dia keluarga na tinggal na tuan ba sonatan na betul ba honon si titi masih opa kurang pengaruh na tu sonop penawa ba tamen saluna segurang madita saluna pirasi matutu dihamu akai to nami do eda nami mola tema dihamu eda burjumunai setibu mahmu dapat rezeki do panjang umur. Jadi kami omma kaburumuna. Jadi kami pe dang palai boto kami makatai. Jadi mula pe kami non jago nami sese kami perdalanan. Songoni mak. Pasahaton siluan di tangan nami anak pengurupan nami. Dia mu perkibok nami. Dan pasahaton siluan tangan nami tutulang nami baik kamu mah totorna marulup-ulup tundiki.
borha na tulang mo na sa panakamata, lumak baka sa longon nima, arkatom mat marboras ko bida. Ate, jadi songonom may, langsung kan ilusik kinon, langsung kita mengulubihan otta, ungabe, las rohan nami, di batu pakalay nami otok kay batu namion, mana merdonga tubuh elek merburu soparo kageleng na marhula-hula. Kami buhelek kami na merdonga setor rabu pun songot dia pada salah kau lima, baik colo esi bulu-bulu nih, takas ben. Baik masahatan pada Muhammad tunat yun eh. Boru nami Patu pamajro dihami gudang soba.
marhitei madihamu raja ni amang boru nami bere ibe bere dohota kaburuku lumobi madihamu tubuni na boruku ima boru sihabulunan maselas rohakwa kabere hasian mulai marujung ngolu ima pengmunaon na tulang munaon hui dado diak ka pangurupi umuna marhite gugu nang ngakapikiran hura jumihami diak ka amang baru molo so alani panire umuna ma tuhami ak katulangmu hilaladang boy songonon diaka denggani ulau taon alani dihamak kamang boruku bereku ibe bereku sahatu pahopunami au hula-hula muna mulai marujung opong munaon akan namar opong simatua munaon namar simatua au holam mangaturi doa di hamua kageleku jala gugugugudo sorakku ima marhitihon mungkin ate ka amang baru ate ka beri ate dakku sangajai alai mungkin alani kadang lutu ni pikiran nati kosdo di roko kamu ka bere doa kalaiku olo do sabar buhiku nalaw mga lusihamu alanima di ulaot ta o manamang ujungi ate tokinai raja baru pangulani huria posorohan namin ang pehami ak kahula-hula mo ate hami opong mo tulang mo pasti do odong kekurangan di hami dah ima marhite pamereng pakatayon sude inaroha molo tungodong pur may huangin mau may tuwalugo asa tung sadana hita na marhula boruk alani nang palagajang dohonokku dihamu akamang borukku nang matua doho na borukku adong padok ni nama dua nama dok ador haduka tugu-tugu ni lebu ador hatiti tugu-tugu ni horbo penggeng sarma tua mahoa kaleku akan boruk kena matua napa iring-iring pahopu sahat matok kamu huna mardini marnono dah dia kabereku borukku martangia kami mangido hutuhan manangaha penadiula di tangamu asirohan Tuhan di paso-paso may makorholas ni roga lumubi makabere nami pahopo nami na metina ni palumehon ni Tuhan di hamu penggeng saurma tuay nagabi payhuti hunot ito tata lumubi madihamu akaborukku dia kapahopo nami na marsikola asirohan Tuhan tubisuk nay tumalonay say dapo ma akana lululuan na nakana mga luluy karejo asirohan Tuhan say ipatongom ma akaparkarejoan dihamu akabere nami pahopo nami naung duri-duri akanak buru ate say dapotan sirokap nitod di mahamuak kana so dapotan iya kapino parmiate ima hata paso-pasuwa siya kami tulangmu marhitei dinalas ni rohanami dia kapangulahommu sa tokinay rodo hami mamohol da olo di ba madoko manabi dakya sabi buruna ipohol do ido olo hona dokon asa husabi hamin na mamohol do mamasu-masu da jadi molo pitong songod dia ben na tulang mo hami ak katulang mo si palas ni rohamuna kabereku buru nami pahopo nami las rohamuda ima pangiduan nami
mangarade hamu, mangarade hita, pada nami. Dinongrona kingan, boros yahabolonan, amang boru nami, bere nami, bebere sahatu bahoppu. Asamulak ko sa loja ni akapay no parnamion manang pebere namion. Bayjo epas ni si manidoy jo bay baga bada.
Songoni meta na marang-marang iba para na putas kiraja. Dihita na marang-marang situ kiraja. Buah para si Doli. Nungagok. Songoni mado pangulan ni Huria. Pamerintah setempat na pasobulung. Asa husop behami dihamu raja-raja dak nami. Raja-raja dak nami. Pangulan ni Huria Katolik. Pamerintah setempat dohot na pasobulung. Rohamu raja nami. Songoni meras tanang sarmadon diatur ngoluna saat ka saluhut nonong magulingari. Mulut songoni peso panami wana suhuton markas itu kesipakar las marhani raja dak nami saluhut gabi masalah horos. Ini nakisan naik pak war leste. Adat persarmaduan ni natoras tahun. Jadi sangat dohamu ibek kamu raja adat napa sepulung pamaret tadok penuria. Sedanima suh nami asa ipepek kami hatana uli hatana denggan nasian hula-hula muna salahutna itu dohot nampak raja inata sori pada songsoni ma nakir raja nami raja bulun hahadoli dinaung pabua nang sarmatua inata na sarmatuon adong di berek kami di son raja ni duhut sanggar namar boras do silet juyang dogot baringin do bane-bane dogot si bonang-bonang matutu anggiat matutu pinitan ni ulau sadarion dinaung paurason manang nasor matua inang tanang sormatuon singos-singos nami siar raja adat dengan non pek kamu tupamu pusni damangon morotung di patak kamuan non hula-hulai. Matutu pasor. Jadi di naung ibarat kami di son sangkar namar boras. Arong hata di nama tua nama katahon tu sangkar maporik mate hulu bang masa tua. Asada bota mamu markasi pakar situ kesaruna sia cuma tabama doho nadi huta. Matutu. Hata di sini juyang suhu nami loba doho be sini juyang sopora di babuan. Tu dia be bangalaka pinopar ni inang tanah sorbatuan. Disima nabotan parsaulian songoni dodokot baringin asa marura menajab jabi pertatap baringin pinapar ni najua doon pirma toti baringin horasma toti badongu songoni dodok bade-bane naung diarong disebut tutuk ni natoraston asa badema rohani debata mamereng su bolon si pakar boru bere ibebere songoni dodok bonang-bonang asa monang mahamu para lo musuh taluma maradongal soni dodot eme namar luddu tu dia be bangalaka pinopar ni natoras tahun boru bere disima saya lududuma akka pasarian don pangomoan morotumpe nang pora di patakok si jagaron barang dodot tua nang takok ma hubagas jabumu martama dia bagas asa takok ma tua dihamu saluhuna pinopar ni
naturaston boru bere ibe bere asa barintang mabagai betu pada kustaduan are musuh do gabe boru bebe bere ara nunga takas ibege hame hamu hame na tutunuta masih paluluan soalnya masa di atas kami tutunuta pa di pengeluria kotor jagar urang na jagar dinang nami saya nang mubahok bro nami sa martong ada jauh bote sa solo sa bote nga sa raja nami kubay kami adat na sopan nami kurasa di adat na pasopulong pengeluria do pengertian satu penggabian satu perhorasan silo bote kami raja nami pita mahasatan na raja nami para busit nama lo asa sangat akka pasu-pasu tupur ni naturas tahun bama Siti tio las patape ma pasatanda badabang ma. Oke, darang besi bayinan nate. Iya, ibu kami masuk talinya. Oke, jadi siat dia meta suhut, sianom baita, suhut, saluhut atau tuk. Sianom mam. Hadir, anak sekali orang malau di anami. Siapa tu? Anak do kuria. Anami anak suhut. Oh, gabi itu surat tamak. Iya. Jadi tu kita kuliah Katolik nadong di stasi Porobon alang rapor pertikian di kita jadi mulai ada musuh kami bersama dulu kita kita pertama pada Kristen dengan seperti ini. Jadi sebelum di Nasyam keluarga kami sedang sedang mendengar sudah keluarga Kristen nama saya di Ibrahim dari stasi Porobon. Sebelum seseorang di Pros di Urianta ada untuk kesepakatan di Urianta kemudian bentuknya bang kadenang Perbalgana Lasma Rohana siapa deh kami nagabi si Beremota alai kadang Nirwata umat Katolik stasi narong di stasiun Porobon 5 nabui si dorong nabi jo awalnya di seperti kion saya enggak mah suara nengro tapi dibata di Ila Saluna atau kesepasuna jadi itu ini namanya buat dua besar pun Sudah. Iya, gue yang guru gimana kamu? Jadi sungai lima kakak semua ulota. Jadi asal masuk kita, mari tema kita.
di Purbadia. Amin. Sonari sakro di salele di gelina. Alaya kadongan ahnam dolan di belasan hapor jatuh. Tapai maina Yesus Kristus Tuhan ta. Pagawon na do daging tangalero. Gabi usum daging na rasa nabi. Di bagasan pagkiriman nagkukon katuruhan masonali inatang tiumina guru mani guru kol kemudian asa disi bana maradian di bagasan kami pai marotuhan lahu kahehon akka nama ake marania amina ale ibarat aman nabi guru nakon pangurun ala namanya dengan nami piumina guru manikarku porsia do kami di hajarnya namu dalam makirin do ibana di pengunduan kalau ibana sian selalu rangti dosa asa dimiki agi akhirnya pasti mohon ibana di bagasan hamulion makhide Yesus Kristus anak Tuhan namu di batang mulu dalam kuasa apapun di bagasan kesadaran untuk dikompania sahat roh isa leleng ililingna amin. Kata rumah berita duli Yesus Kristus mengukur nama dia Johannes. Mendapatkan pesta Paskah saat Mata Yesus di bidangnya mengapola 4 hari sila sarus di bagasan Roman di dalam alai aku huta betanya katulok do huta Yerusalem tar 2 bagu dauna turut do jahuli nang Roman nomor simarta do simalia mengaku nasila salah iboto nasila jadi dong diberi simarta nang roh Yesus lau malibana monung naking di bagas do anggo si Maria. Dumini na si Marta manganok Yesus. Awak na isulpo alay Tuhan. Dan tahu mase ilotopi. Alay nuante kung robugo to lehon ni batado tubo. Nasa sa panendong ibana. Kabe Diyos Yesus mati ibana. Nahehema ibotong. Jadi di dok Marta mati Yesus. Olo kodo nabe kedo ibana ini akayoni ni ari pasuni. Dumini na Yesus mamandok ibana au do akayon dohon panulugan. Na mangulo do na porsiya dia rampa tebe ibana. Jala galut na mangulo do na porsiya dia. Naso tupa mati ibana saleleng leleng. Porsiya ko isi lungi ilong semata mati bana olo Tuhan nampun sekali doa olo Kristus anak dari bata nanai rotu potibio apa ini Tuhan dalam lainnya keluarga besar sepakar awal Ilmuwan dan sahalah nama Tuhan Kristus puasa hidup kon semani ala marhide-hide Yesus tu saat kita Tuhan maluan nang kaleleng nilelengna ala yo ibana do audo akhir maluan dan along nasah tu amai molo so marhide ya on madidokon damang nainang tuhisa salukna di bagasan ikion songon hata di Yesus inakin ima alani boto nasida boto si Marta do si Maria nunga pardolo moding jala nunga opatari di bagasan kanoman marangsak jala mandela duroka molo moding sahat na hinodoman duroka sumoni manang pilar si Marta do si Maria ala permunding di saling tidak sama di bodoh kasih
Mengikut si Marta, aku sudah di situ Tuhan Yesus dan tak hormati ibu tu. Alayaha manduk Yesus. Mula mengulu itu ibu tumi. Alayaha jatuh si bana pandohan ni Yesus. Tu pakiriman di hari pakuri do laurana. Ala di Yesus tu kata naik mandok. Au do pakai do panguluan. Na mangulu na porsia diau nak make pe ibadah. Jadi hataon dabang dai nak kamu aluna saat matu kita. Porsia do kita harta di Yesus mana mulu na mate mah. Alay malu sumali bagas sa pikirin mo ang mangday na lang hot be na porsia. Jaladap itu be mangulu Yesus. Alay ibarat do perjolo mangulu siang kamana. Jadi bagasa roh atas sabutna kelubi di hamuna keluarga besar si pakar. Iberi kami sangat dilautkan mulai bulan saat dikikion. Ima kaporsiamu di bagasan aku dikion. Ima kalimat tu ada jalan kaporsian guna amat kali karena nang Tuhan dari Yesus. Sangat doy kamuna di bagasan pernah pengin namun di bagasan pada pakar di sana. Disangin begitu. Kaporsiaw nasi somon ikut pemulu do terus di bagasan kamuna asa kurang mariswa ahana ke kamuna di bagasan mulai membuka sahabat mengunjungi pulau di bagasan Katario. Untuk semua mereka sejepek dan kuliah imai pak sosok bukan bagasan kamuna dan dapat dihamu atuau yang menonton di hari nengokon. Semua hal matuan menonton. Ebe dapat dua mainan perlingguan nasi goreng. Amat kalibata nomor 2 mah mangarorot di kamu salutna keluarga besar si pakar. Amin. Kamu agadungan apa saat matang yang menjual kalibata. Asal takas kolong rohana tudungan tak mendumul mendingon. Nang tu kita salutna jalan apura-purna kot dihida. Ali dibantah kama kakoran boha. Saya tongtong do kudungan ibu kami makiti asi ni roham. Kakak madongan namion nalau silang set kami. Takon na ibana di hatu awon penambang nito. Kodo pohon arsiruhan tabenggal siruhan. Apuli masih sulhot idongan nami namun dino. Pakai mana sida sian kahloman arsiruhan. Dan sodak pun mahakiron boke asa talapur rohana sida. Alay tukan silikon kosa dohot hanguluan. Ibehen hodo hamalnya ni tapi buka ijuk tu hanguluan laibar. Makini silang ni anak umum Yesus Kristus. Pakus marohani subi akana porseya diho. Ay mahitis yan amakera do. Italpun Kristus amakyani. Dalam mahitis yan hakera do. Di paswang hanguluan ni. Ali dibata amangan sungkina guru. Anguluan naman ang tumido o mga kami. Disima apusan nasa Yesus yan sa malulang namin. Disima kami suwi morong-morong di bagasan patawan Markiti Kristus Tuhan namin. Amin. Kamu na kadungan, madungan kami yang sonari kapaguratat kama pinatong tuhingan ng pagpudi.
asa bagian di mana yang dua nama nongkong ini. Korsedo kita Kristus nang mati kelompok kita dalam nang keke tahu pasahaton pengeluan naik baru tuakan nang korsian. Asa tamagal pun ibadah bongok pengeluan nama nongkong ini. Tapi bisa ibadah nang mati air nang bagian. Roma sonari kamu akan sulu-suluan. Roma kamu akan abadia. Tumu-tumu dalam ulun ma dengan nami. Teumina guru mani burukon. Tujolo Kristus Tuhan nami. Amin. Saya dicapkan Kristus main poi di bagasan akuanmu dalam sanggit masuk suruhan mampuan dalam mengiringku sahat kuakuan ni Abraham. Amin. Tuhan lehon maparian nama nongtong dalam sanggit mahadiranmu menungani ibarat. Amin. Di bagasan gornya dokter dokter di Purbadia. Amin. Ale Tiomina sirang mahami siapko Ohat mahos yan butam dalam bongat waktu hutara badiain imahagwa huta Jerusalem nama nongtong tinggal kon marura patangnya sanon dan alasan matano na pinagbagai sa di saleleng ni leleng na. Amin. Tuna po namin asas itu batang maksudkat dalam barit di mahita. 700 penoplotan. Di hamura jadi amang boru nami lumubi maboru si habolonan nami si mani horuk. Di dia hamu akamang boru na boru. Amang boru nami boru si habolona si mani horuk. Bola pitong perwakilan na ison.
Hadiahmu. Hadiahmu Kamang Baru. Sahak ma dihamu pangulan ni kurian nami. Akadungan na hinahulungan di dok Tuhan tag Yesus do. Situdo na kudokonot ko kamu. Dang nagabe ganda emi moloso magabut kanu dalam ate. Dung temate asa gudang parbuena. Sonari nang kasatan ma 2 taon. Tuinganan para dianan na. Songon Kristus nang tuat tu hamatean tungihehe di bagasan pamuliaon. Songon ima nang 2 taon. Pakean na tu hanguluan na manongtong martang yang mahila. Ali di bata na markuaso jalan parsiroha di bagasan tangan mudo hanguluan nang hamamatean nami. Ko sendiri do naman jauh dengan namion mula tua dopan mo di bagasan dok ni roha. Nang tek kono nami mapamatang na tu tanoman. Alay di bagasan paslimon nagok upay mahami do kakayon na songon Kristus nang porjuluhehe siyan tong-atongan ni aska namate. Atong say asimarokam di ibana alay Tuhan jalajak pun maibana di apuan mo markitay Kristus Tuhan nami. Amin. Songon sungul-sungul kita di bagasan tiyon mahatan ibada. Dan surat Apostol Paulus tu kuliah Filipi. Amo alay kadongan di banua gitjang do sa pulota sianido tapay maima si pangulo kita ima Tuhan ta Yesus Kristus. Pauwan na do daging tanaleon gabidos kon daging nasa ngapi kabarku haguan nai. Ay tarpaduduk sa do saluhut na ibana hata ni Tuhan. Martang yang alay Tuhan Yesus Kristus. Pusat diri nung bungat subagasan hakulomon ni hamatean. Tatanom jalahehe di ari patuluhon. Upang indo kami parbadiay matanoman. Indang nemon ima yomina buru simanirokon. Nahuaswak ko kami dison. Hehe rapok ko jala mengulo di bagasan hamuliaonmu ro di saleleng nileleng na. Amin. Di bagasan kornyama doh tanak doh tondi purbadia. Amin. Mari kita sambil pemasuk na batak. Hamuna si salhotu tadi ponokdo. Hamuna si salhotu. Anak ko namin, pemasuk. Yang jadi batamu ay lama auto surgo. Di jauh Jesus do. Ale tiomina berumani huruf nunga ditinggal kon ho tanoon nunga ditinggal kon ho jabum nit maturasmu mangulu maho olat nion di jabu ni amatta di bata di bagasan gornyama doh anak doh tondi porbadia. Amin. Ale tiomina berumani huruk na kinahulungan marhite na mambuan tanda hamunangan ni Kristus say bongot maho tu hanguluan na manongtong di bagasan gornyama do tanak do tondi porbadia. Amin. Nari pasat matang yang pangidota. Okay, dohot hanguluan na mangulu hukot na porsia diaw na suatu pamate ibana sa leleng ni leleng na upang indo kami tuho pahehe madongan namion
Jala pauba man daging na naliaon gabe doskon dagingmu nasa ngapi. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus ditiki ngulum di tanoon. Olodoho paheheon na mate. Atong say marlomoni roha maho mangalehon tudungan namion hanguluan na manongtong. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus marhite sian pandidioni nunga di parbadiko dengan namion. Gabi ruas dohot sisianmu. Atong say marlomoni roha maho menjakon ibanan nungai. Tutong-tungah niaka naong pinilit ni. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus dung mate si Lazarus ditangisi hodo ibana. Say marlomoni roha maho mangapusi nasa ili-ulu sian si malolong nami. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Ale Jesus Kristus dion jarni asini roham say apuli dia puli hodo akka namarsa roha upangindo kami tuho tambay maha porsyon nami dokot pakiron nami ni holong ni roham anggiat tarapul roha nami. Tangihon ma Tuhan tangiang nami. Rap mahita sonari mandok tangiang niajarkon ni Tuhan ta Yesus Kristus tangiang amanami. Amanami nadun wagijang say pinorbadia maguar say Roma harajaon say saut malomom di banua tongahon songan na di banua gijang. Lewon matu kami sadarion pangan kami sinunod pari. Dalam sisa masalah kami songon panasana. Disalahnya kabar salah Tuhan. Undang kami kepanjunan. Alai badua mahani siapa. Alai di bata nasun basa pasingot maturohan nami. Naholan satok kecabing do ngulu nami di tanuon. Jala sotot tu do tiki di hamamatnya nami. Upong indah kami tuho. Saya didongani ton di pribadi mahami tongtong. Asa togah porsian nami. Hot pakirimon nami. Jala bagas holong ni roha nami mida sudi dongan. Say songoni mahami pasawut ton lomo ni roham saleleng ingonon nami on. Jaludong mate kami sogot papungu jala pasada mahami doho sudi akka dongan nami. Nong menjolani kami di bagasan hamuliaunmu nama nongtongi. Mari kita Kristus Tuhan nami. Amin. Ini di bata say Marian madongat taon. Doho sudi akka dongan nong mondingi di bagasan dami ni Tuhan ni rodi saleleng ni leleng na. Di bagasan gornyama dohot anak dohot ton di porbadia. Amin. Jadi Tuhan muna keluarga besar Tuhan Sipakar ison nga sulde ulaw ni Huria di bagasan acara pertuat ni inang tahun sa Mauliate. Jadi Mauliate mak dehamo pangula ni Huria nami lasroha nami siak kami bona hasuhuton Inang sipul ulau parhuriaun. Balai pabili. Berpikir lengi be. Tapi begitu. Kalau cara dari kamu itu